Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udtod sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 most trusted radio network kinakantara Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Abril 23, tuiga 2024. Sa gihapon ini mo alagan mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon sa madalkuhan kag mga nagapangunang mga balita. Mayor Jerry Treñas ginako nga threat si First Lady Lisa Araneta Marcos pananglitan nga magpadalagan diri sa syudad sa Iloilo. Posisyon nga dalaganan sa eleksyon sa alkalde magapa-re-elect. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita mamumugon sa private sector, wala pa sang lauman nga wage increase sa Western Visayas. Samtang pila ka mga traditional jeepney operators kag drivers sa Western Visayas padayon nga ginapamatukan ang private utility vehicle modernization or public utility vehicle modernization program. Sa iban pa nga mga balita, mga nagkaladakpan sa anti-illegal gambling operations ang City Intelligence Unit, dako ang posibilidad nga makapiyansa ang mga ini. Kampanya sa batok sa illegal nga gambling pasang karon. Sa dugang pa nga mga balita sa IPA Bombo Mo segment, talatapan sa Land Transportation Office sa probinsya sa Guimaras ginpabombo. Sandig sa inisyal nga impormasyon, hindi organisado ang pag-release nila sining mga lisensya. Mas nauna pang mga bag-ukuha sa mga adto balang naghulat sang isa ka tuig agod nga makuha na ang ila sining mga plastic driver's license. Pasiplatan naton ini karon sa aton sinipreng nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa udto sa aton man sining pagpangalagad. Daw ginahuyop lang sang hangin, daw ginabutong lang ang paggalakat sang tiyempo. Martes na kita karon, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Sabado. May 5 pa iya ka adlaw ang nabilin para karon nga magpatigay kita sang another round sang aton siniyang weekly draw sa barangay. Sa aton sini nga mga kabumbo, pero sa gyapon padayon lang kamo sa pagtutok diri kay man. Kada adlaw sa aton iya nga daily draw may 3 ka mga daog, humalin Lunes tubtob Biyernes. Gani magabantay kay base ang imo na sining pangalan ang masunod sining malawagan kag automatic na dayon. Nagahulat na diri sa imo ang premyo nga 500 pesos cash plus 500 pesos ka valor sa gift pack sa aton sining mga daily draw participants or daily draw winner rather. Paglawag sa ngalan mo, may 24 oras ikaw agud iya nga maklaim ang imo sining premyo nga nagahulat na diri sa imo sa istasyon sang Bombo Radio. Sa Sabado naman iya sa diin kita ayhan nga barangay magapatigayon sa aton sini nga barangay draw. Tutok man diri kay aton sini lawagon sa aton sini padayon iya nga pagpangalagad. Sa nga nagligad sini nga Sabado puwerte ang kalipay hindi matakos. No, ang kasadya nga naangkon sa mga taga-barangay bituon sa distrito sang Haro. Sa diin naman kita ihan magapadulong sini nga barangay sa palabuton sini nga Sabado. Sa barangay draw na pulo kabilog ang mga daog sang tag-1,000 ka pesos nga cash. Kag kung mag-intra ikaw sa mga pahampang dira katulad sang video kit challenge kag iban pa nga mga pahampang cash prizes man ang iga panghatag. Gani may duwa na kamo ka pamagi agud nga magganaog makangkon sang cash sa pagpasakop sa Buena Mano Salvo Year 18 na promo. Sa aton sining grand draw dalagko pagin nga mga papremyo ang nagaulat simo. Syempre ang aton sining grand prize 1 million pesos cash.
Ang iban pa nga mga detalye kag mga balita karon naton sini nga pagapatpaton sa paray nga pagpalayag sa Momoray sa udto inyo bantayan pagkatapos ina sang Bombo Network News. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Mga kabombo, excited ka na bala para sa summer vacation mo? Yari ang dapat tandaan. Permi magdala sang tubig bisan diin magkadto. Hindi pagkalimtan ang pagbutang sang sunblock o kon sunscreen. Magsuksok sang manipis kag komportable nga bayo. Kag hindi pagkalimtan ang best sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Fast Paradyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition. We're broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Martes, ika-23 sa buwan ng Abril, taong 2024. Sa ating mga headlines, ay talang apektado ng El Nino phenomenon sa ating bansa, nasa halos 2.1 milyon ayon sa monitoring ng Department of Social Welfare and Development. Ang National Food Authority naman sinimulan na ang pagbili ng palay sa mas mataas na presyo para mapalago ang kita ng mga magsasaka at masecure ang supply. Samantalang Senado handang pagtibay ng bersyon ng Kamara sa panukalang itaas ang 100 hanggang 350 piso na arawang sahod ng mga empleyado sa pribadong sektor. Sa police report naman, mag-live-in na taga Cavite na nanood lamang ng concert doon sa Davao, natagpo ang puno ng saksak at patay. Sa ating balita sa ibayong dagat, ang Taiwan binulabog ng ilang dosenang aftershocks nitong Lunes at umaga ng Martes batay sa monitoring ng mga eksperto. Sa international news naman, tensyon sumiklab sa mga universidad doon sa Amerika kasunod ng mga nilunsad na protesta kaugnay sa Gaza War. Sa ating NBA updates, ang Cavs pinataob ang Magic, nagtalangan ng 2-0 lead sa serye. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nadagdagan pa ang mga naapektuhan ng El Nino phenomenon batay na rin sa talaan ng Department of Social Welfare and Development. Aabot na sa 471,810 na mga pamilyang naapektuhan o katumbas yan ng mahigit 2 milyong individual. Halos lahat ng rehiyon umano ay may minimal hanggang sa malalang pinsala ng weather phenomenon. Kasama na ang buhay at kabuhayan din ng mga mamamayan. Ayon pa sa Department of Social Welfare and Development, ang may malaking epekto ay naitala mula sa Cagayan Valley Region, Central Luzon, Mimaropa, Western Visayas, Bicol Region, Calabarzon, Zamboanga Peninsula at Sorsogon Region, maging sa Cordillera Administrative Region at Bangsamoro Autonomous Region in mostly Mindanao. Paliwanag pa ng Department of Social Welfare and Development, aabot na sa 64.5 milyong piso ang halaga ng humanitarian assistance ang naiparating na ng kanilang kagawaran. Sa pangkalahatan ay may 2.4 na bilyong piso na available relief resources ang nai-deploy ng Department of Social Welfare and Development. Pinawi naman ng naturang tanggapan ang pangamba ng publiko ukol sa pagiging sapat ng naturang tulong dahil may alokasyon pa rin naman ang iba pang posibleng maapektuhan ng naturang kalamidad kung sakasakaling lalala pa ang sitwasyon.
Tiniyak naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang tulong para sa mga magsasaka na lubhang naapektuhan ng tagtuyot na dulot yan ng El Nino phenomenon. Sa pagtungo nga ngayong araw ng punong ehekutibo doon sa Occidental Mindoro, una nitong nagsagawa ng site inspection sa El Nino affected farmlands sa bayan ng San Jose. Personal namang kinausap ng Pangulong Marcos sa mga magsasaka at siniguro sa mga ito ang tulong ng gobyerno. Bukod sa isinagawang site inspection sa mga lupaing sakahan na mahagi rin ng Pangulo ng iba't ibang tulong para sa mga residente ng Occidental Mindoro. Pinatitiyak din ng Pangulo sa iba't ibang concerned agencies na maiparating sa mga kababayan natin doon na matanggap ang tulong mula sa pamahalaan. Inihayag naman ng Presidente na mayroon ng ginagawa ngayong mga hakbang ang ating gobyerno para naman matulungan yan ang mga apektado na mga natura pong weather phenomenon, lalo na ang mga magsasaka at mangingisda. Kaugnay niyan, narito pa ang karagdagang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Plano ngayon na dam na ilalagay para makuberan hanggang San Jose, Magsaysay at mapatubigan na para naman kahit mahina ang ulan ay meron pa tayong makukuhanan ng tubig. Ito sa pamamaraan ng dam at magbibigay din tayo yung tinatawag na solar powered pump. Ito po ay mga bomba na may solar na hindi na kailangan ikabit sa kuryente. May solar. Bahagi po yan ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala, magbubuhos naman ang mas marami pang investment ang Department of Agriculture at yan ay para sa agriculture sector bilang bahagi ng suporta ng national government sa mga lokal na magsasaka at mangingisda. Sa naging pagbisita nga ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. sa sentro ng pamilihan ng mga produktong agrikultural doon sa bahagi ng Sariaya, Quezon, binigyang diin ng naturang opisyal ang kahalagahan ng pagpapaabot ng suporta sa mga magsasaka mula sa produksyon hanggang sa marketing at mapahusay ang kakayahan ng mga trading post ng ating bansa. Sinabi ni Agriculture Secretary Laurel na mas magiging sustainable ang mga magsasaka kung may sapat na pasilidad na magbibigay daan sa mga magsasaka na direktang i-market ang kanilang mga ani patungo naman doon sa mga pinakamalapit na pamilihan. Ang sentrong pamilihan nga kasi mga kabombo na itinatag noong 2007 ay nagsilbing pangunahing trading area para sa mga gulay at iba pang produktong agrikultura, hindi lamang dyan sa area ng Sariaya kundi maging sa mga kalapit na lugar ng produksyon. Kinikilala naman at pinapasalamatan ng mga lokal na magsasaka ang pagtataas ng kanilang kita mula noong magbukas ng trading post. Isang palengke kung saan ay ibinibenta nila ang kanilang mga ani. Ayon pa sa mga magsasaka ng Sariaya, ang trading center ay nag-udyok sa mga magsasaka ng lalawigan ng Quezon na palawakin pa ang lugar ng produksyon na mag-aambag naman sa agenda ng food security ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon kay Secretary Tio Laurel Jr., ang Department of Agriculture ay naghahanda ng isang national logistics plan na magkukonekta dun sa mga vegetable farms at iba pang mga food growing areas at food hub tulad na lamang ng Food Terminal Incorporated sa area ng Taguig City at ganun din ang gagawin sa iba pang lugar sa ating bansa. Samantala, sinimulan naman na ng National Food Authority na bumili ng palay sa mas mataas na presyo noong araw ng Lunes kasabayan ng paghahanap ng karagdagan pang supply para mapalakas ang buffer stocks. Itinaas kamakailan nga ng National Food Authority Council ang Grains Corporation's buying price para sa fresh o wet na nasa 17 pesos at 23 pesos at ang clean at dry naman ay nasa 23 pesos at 30 pesos. Ang clean and dry ay dapat na 70% pure at may moisture na hindi higit sa 14%, habang ang fresh at wet palay naman ay dapat na may moisture range na 22 to 29.9%. Ang dating buying price naman ay nasa 16 pesos hanggang 19 pesos kada kilo para sa sariwa o wet na palay at 19 pesos hanggang 23 pesos naman ang kada kilo para sa clean at dry palay. Samantala, inalis naman na ng rice
Rice Tarification Law ang National Food Authority sa kanilang rice trading responsibilities at nilimitahan ito sa buffer stocking na lamang para matiyak ang supply ng bigas sakaling magkaroon ng kalamidad. Inaatasan rin ng Rice Tarification Law na mapanatili ang stock na humigit kumulang 300,000 na tonelada ng bigas na sapat para sa 9 na araw na pagkonsumo. Kinailangan naman ng National Food Authority Council na itaas ang buying prices ng palay matapos ang matagal na high farm gate prices para matiyak ang supply. Nako naman tayo dyan sa Senado, yung mga paghahanda kaugnay doon sa pagpapatibay ng bersyon ng Kamara doon sa panukalang 100 piso hanggang 350 piso na arawang sahod para sa mga empleyado sa pribadong sektor ay tamang-tama sa nalalapit na Labor Day celebration. Alamin natin ang update mula sa Senado, si Bombo J.C. Galvez. Handa raw pagtibayin ng mataas na kapulungan ng Kongreso ang bersyon ng Kamara sa panukalang itaas ng 100 hanggang 350 pesos ang arawang sahod ng mga empleyado sa pribadong sektor. Ayon kay Senate Committee on Labor Chairperson Senator Jinggoy Estrada, hihimukin niya ang mga kasama niyang senador na pagtibayin na lamang kung mas mataas ang aprobang bersyon ng Kamara. Gayunpaman, lusot na sa Senado ang 100 pesos legislated wage increase pero hindi pa umuusad dahil hindi pa naaprobahan ang version nito sa mababang kapulungan. Kung gusto nila mas mataas sa 100, ako bilang chairman ng Committee on Labor, I will adopt it. I will convince my fellow senators to adopt their version. Now, if it reaches Malacanang, it all depends with the president. Basta kami, natapos na namin yung trabaho namin. We passed the bill increasing a legislated wage hike of 100 pesos in good faith. That's why I, together with the Senate President, are convincing the House to already pass that particular bill. Magugunitang nitong Pebrero, binusisi na ng House Committee on Labor ang dalawang panukalang batas ni Cavite Representative Joel Revilla na umihiling ng 150 pesos legislated wage increase para sa pribadong sektor dahil sa sumisilip na presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa. Ngunit may iwalay na bersyon ng panukalang batas na itaas hanggang 350 pesos ang arawang sweldo para makaagapay ang mga manggagawa sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin dahil din yan sa sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng krudo at epekto ngayon ng El Nino phenomenon. Inihayag ni Estrada, handa siyang makipagdialogo sa kanyang counterpart sa Kamara, ngunit walang planong diktahan kung magkano ang dapat ipatupad na aumento. Ngunit umaasang senador na ikonsidera ng Kamara ang sitwasyon ng mga employers at huwag magbigay ng false hope sa mga manggagawa. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Binulabog ang Taiwan ng ilang dosenang aftershocks, partikular na sa may Hualien County nitong Lunes at umaga ng Martes. Wala namang napaulat na casualties at minor lamang ang naitalang pinsala. Ang pinakamalakas na lindol na naramdaman ay nasa magnitude 6.3, partikular na sa malaking parte ng northern, eastern at western Taiwan. Kabilang na dyan ang capital ng Taipei. Lahat naman ng aftershocks ay very shallow o mababaw, kung saan mataas nga ang tendency na naramdaman ang lindol. Ayon sa Taiwan Central Weather Administration, nagsimulang maramdaman ang serye ng lindol hapon ng Lunes na umabot sa 180 aftershocks. Epekto pa rin ito mula sa tumamang malakas na lindol noong Abril 3 na magnitude 7.2 na lindol na kumitil sa 14 na katao at nakapagtala na mahigit 1,000 aftershocks. Pang balita sa ibayong dagat, sumiklab ang tensyon sa mga universidad sa Amerika kasunod ng mga inilunsad na protesta kaugnay sa Gaza War na nagresulta sa pagkaaresto naman ng 12 ng katao. Doon sa Colombia, malaking grupo ng mga demonstrador ang naglunsad ng Gaza Solidarity Encampment kasama ang ilang Jewish students sa prestihiyosong New York institution. Nag-ulat ng intimidation at anti-Semitism
sa gitna yan ng ilang araw na mga protesta. Nagsimula din ang pro-Palestine demonstrator ng kanilang protesta noong nakalipas na linggo na nananawagan naman sa universidad na mag-divest daw mula sa mga kumpanya na may kaugnayan sa Israel. Mahigit 100 naman sa kanila ang naaresto matapos na tumawag ang university authorities sa mga kapulisan doon sa pribadong campus noong nakalipas na linggo. Kumalat pa ang protesta sa iba pang campuses, kabilang na dyan ang MIT, ang New York University, University of Michigan at Yale, kung saan 47 naman na katao ang naaresto nito lamang araw ng Lunes matapos na tumanggi nga ang mga ito na mag-disperse. Samantala, kinundi na naman ni US President Joe Biden ang naturang mga protesta at anti-Semitic protests. Sa karagdagan pang balita, iniulat naman ng Department of Migrant Workers na walang overseas Filipino workers ang naitalang nasugatan sa ilang serye na naman ng aftershocks na naramdaman sa Taiwan. Ito ay matapos ngang yanigin nag-magnitude 6.0 at 6.3 na lindol ang Hualien County doon sa Eastern Taiwan kaninang alas 2 ng madaling araw at pagkatapos ng halos 30 minuto ay nasundan pa ang naturang pagyanig. Base na rin sa inisyal na reports mula sa Filipino community at community leaders dun sa Hualien County at kaugnay nga niyan, inilagay na sa alerto ng Department of Migrant Workers ang Migrant Workers Office sa Taiwan. Nakikipagtulungan naman ang Migrant Workers Office sa Manila Economic and Cultural Office o MECO sa pangunguna ng chairman na si Silvestre Bello III. Yan ay para makontak yung mga Filipino communities sa Taiwan. Gayon din ang mga lokal na otoridad at trade associations para matiyak ang kaligtasan ng mga manggagawang Pilipino. Samantala sa ibang balita, iniulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS na patuloy ang naitatalang pagyanig mula sa Taal Volcano at Mount Bulusan. Ayon sa ahensya, 12 volcanic earthquake ang naranasan habang 8 volcanic tremors dito ay tumagal pa ng 2 hanggang 4 na minuto. May naitala ring sulfur dioxide flux na 3,504 na tonelada kada araw at upwelling ng mainit na volcanic fluid sa lawa. Ang steam plume naman ay 900 meters ang taas at ito ay katamtaman na pagsingaw na napadpad sa timog kanluran at kanlurang hilagang kanlurang bahagi ng island volcano. Samantala, ang Bulkang Bulusan naman ay nagkaroon ng tinatawag pa na 11 na volcanic earthquakes. Nakamonitor din ng sulfur dioxide flux na 50 tonelada kada araw, habang may steam plume naman na natatakpan ng ulap. Nakitaan din ng ground deformation sa ilang bahagi ng bulkan. Sa ibang balita, nag-courtesy visit sa Camp Aguinaldo ang mga miyembro ng United States Congressional Staff kasabay na rin ang formal na pagbubukas ng Balikatan Exercises 2024 na sinimulan kahapon 22 ng Abril taong kasalukuyan. Sa kanilang pagbisita mga kabombo ay malugod silang tinanggap ni Armed Forces of the Philippines Acting Deputy Chief of Staff Major General Ferdinand Brandon. Kasabay naman ang pagpapahayag ng pasasalamat sa patuloy na pagsuporta at commitment ng mga ito sa alyansa ng Pilipinas at Estados Unidos, ganun din sa pagpapaigting sa socio-economic defense at development ng Pilipinas. Sa kasagsagan ng kanilang pagpupulong ay binigyan din ng magkabilang panig ang kanilang kahandaan na magkaroon ng ugnayan sa iba't ibang larangan. At ganun din ay sinabi ni Major General Brandon ng overview at yan ay may kaugnayan sa kinalaman nitong congressional staff functions hinggil naman sa modernization effort ng hukbong sandatahan at yung revitalization capabilities sa pamamagitan ng pagsasagawa ng joint training exercises, information sharing at capability building initiatives. Kaugnay nito ay pawang nagpahayag naman ng kanilang magkabilang panig yung positibo sa mas malalim pa na alyansa ng dalawang bansa sa pamamagitan
pamamagitan ng regular na pakikipagdialogo sa isa't isa at pagkilala sa mahalagang gampanin ng Pilipinas sa pagpapanatili ng katatagan at seguridad sa Indo-Pacific region. Nagbigay diin ang naturang hakbang sa pagsusumikap ng hukbong sandatahan na palalimin pa at palawakin din ang kanilang kooperasyon para sa mas malakas na kolaborasyon alinsunod sa mutual respect at shared aspiration ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Samantala, kumuha naman tayo ng pag-uulat mula dyan sa Camp Crame dahil ang Philippine National Police muling tiniyak ang patuloy na pagtugis kay Pastor Apollo Kibuloy kasunod niya ng mga aligasyon ng umano'y failure of intelligence sa kanilang panig. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng kabuang pag-uulat mula kay Bombo Marlene Padiernos. Tiniyak muli ng Philippine National Police na nagpapatuloy ang ginagawang pagtugos ito sa puganting si Pastor Apollo Kibuloy. Ito nga ang muling binigyang diin ng pambansang pulisya kasunod ng pangangalampag ni Senator Risa Hontiveros pahinggil nga sa pag-aresto sa naturang pugante. Sa isang video message kasi, sinabi ni Senator Risa Hontiveros sa tila nagkakaroon raw ng failure of intelligence ang Philippine National Police dahil kung bakit natagalan aniya ang kapulisan para arestuhin si Kibuloy. Sa isang pulong balita naman, bilang tugon ay muling siniguro ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo na nagpapatuloy ang ginagawang pakikipag-ugnayan ng kanilang hanay sa mga law enforcement agencies para sa pagtunton sa lokasyon ni Kibuloy. Bukod dito ay pinunto rin niya na hindi na lang limitado sa Davao ang kanilang ginagawang manhunt operation laban sa nasabing akusadong pastor. Kaugnay niyan, ating pakinggan ang bahagi na pahayag ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo. Naiintindihan po natin yung pinagagalingan po ng ating kagalang-galang na senador, but we want to assure our honorable senator at ang ating mga kababayan na tuloy-tuloy po yung efforts po ng PNP in coordination with other law enforcement agencies sa paghahanap po kay Pastor Kibuloy at yung iba pa po niyang akusado. As to this statement po with respect po dun sa failure of intelligence, but again, katulad po ng sinasabi po natin, mula po inilabas po ng Davao City yung kanilang warrant of arrest against po kay Pastor Kibuloy at iba pa pong accused, ay hindi na po tumigil ang PNP at ang other law enforcement agencies, particularly po ang NBI sa paghahanap po, at hindi na naman po limitado sa Davao City yung ating paghahanap. At yun po yung assurance na gusto po namin iwanan sa ating mga kababayan, of course sa ating kagalang-galang na senador, na tuloy-tuloy po yung ginagawa po nating manhunt operation. Matatandaan na una nang naglabas ng pahayag ni Senator Hontiveros na humihikayat nga sa Philippine National Police na mas pag-itingin pa ang kanilang ginagawang pagkapatupad ng arrest warrant na inilabas ng Davao City Court laban yan kay Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Kibuloy. Habang sa kabilang banda naman sinabi ni Colonel Fajardo na sa ngayon ay wala po sila nakikitang anumang indikasyon na nakalabas na ng bansa itong si Pastor Apollo Kibuloy. Bombo Dennis, Bombo Everly. Okay, Bombo Marlene, ang iba pang ahensya na kaagapay nitong Philippine National Police ay kumusta naman yung kanilang koordinasyon? Baka kasi may namomonitor yung National Bureau of Investigation at Bureau of Immigration sa whereabouts nitong si Pastor Kibuloy. Kumusta naman ang kanilang ugnayan? Actually, tama ka dyan, Bombo Dennis. Ito nga ang ginagawang pagtugas kay Pastor Apollo Kibuloy, hindi lamang ang Philippine National Police yung kaisa doon nga sa ginagawang manhunt operation laban dito sa naturang puganteng pastor. At kagaya na nabanggit ni Colonel Fajardo kanina, ito raw ay katuwang nila itong National Bureau of Investigation at maging iba pang mga ahensya ng pamahalaan pagdating nga sa pagtunton na kinaroroonan nitong si Pastor Apollo Kibuloy para mapanagot siya sa kanyang mga kasong kanya kinakaharap sa ngayon. Bombo Dennis, wala pang inilalabas na anumang update ito ang kapulisan. Ngunit gayon pa man, patuloy pa rin yung ginagawa nilang pagtugis dito sa naturang pastor bilang bahagi pa rin yan ng kanilang pagtupad sa kanilang tungkulin na papanagutin sa batas. Ito nga si Pastor Apollo Kibuloy. Bombo Dennis. With that, thank you so much, Bombo Marlene. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 22 minuto na makalipas ang 12:00 ng tanghali.
Nagsagawa ang grupo ng transportasyon ng pagkakaisa ng mga samahan ng Chopper at Operators Nationwide o yung tinatawag na pisto ng kanilang kilos protesta ngayong araw sa harapan mismo ng Korte Suprema sa lungsod ng Maynila. Ito ay para ipanawagan umano sa Korte na maglabas ng temporary restraining order laban sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Hiling pa ng grupo na katigan sila ng Korte Suprema na mawalan ng kumbaga harangin yung posibilidad na mawawalan sila ng hanap buhay dahilan ng kanilang isinagawa namang kilos protesta mula pa noong mga nakalipas na taon sa gitna ng itinakdang deadline para sa consolidation ng prangkisa ng public utility vehicles at yan ay para sa Disyembre ng nakalipas na taon, ngunit pinalawig hanggang Abril at 30 ng kasalukuyang taon. Makailang ulit na nga idinaing ng grupong Piston kasama na ang grupong Manibela sa kanilang rally na ilang mga operators ang nangangamba na malubog sa pagkakautang ang kanilang kooperatiba o kaya ay korporasyon kapag pinalitan ang kanilang tradisyonal na sasakyan ng mga modernong unit na nagkakahalaga naman ng may average na 2.48 milyong piso bawat isang unit. Commute time, iced coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Ketchup time, Spanish latte time. It's Dunkin' Coffee time. Ride time, hot brewed coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Anytime is the best time for Dunkin' Coffee. With a signature taste and variety of flavors, best enjoyed anytime, anywhere. Anong time na? It's Dunkin' Coffee time. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Department of Energy naman umaasa sa magandang trend ng full price kasunod yan ng hindi inaasahan daw na rollback. Kaugnay yan, may kabon pang pag-uulat si Bombo Joanna Martinez. Umaasa ang Department of Energy sa magandang trend ng fuel price kasunod ng hindi inaasahang pagpapatupad ng rollback ngayong araw sa bansa. Ayon kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, mayroong 95 centavos na bawas sa kada litro ng diesel habang halos 1 peso and 10 centavos naman kada litro ang bawas sa kerosene. Samantala may dagdag naman na 55 centavos sa kada litro ang gasolina ngayong Martes. Inilahad ng nasabing ahensya na tila hindi nga inaasahan ang naturang price adjustment dahil sa patuloy na labanan sa pagitan ng Iran at Israel. Hindi ho ito natin inasahan na magkakaroon ng rollback. Ang sitwasyon ho na talaga ngayon ay nagkaroon lang ho tayo ng problema recently dun sa Iran Israel conflict. Hindi ho natin inasahan na magro-rollback pero meron hong lumalabas kasi na mga nagkataon na last week. Lumalabas ho ang sunod-sunod na oil reports ng OPEC Plus at saka ng International Energy Agency na dinowngrade ho yung global demand. Yan lang ho ang tingin namin na nag-refund ho itong market. Samantala siniguro naman ni Abad na may nakahandang assistance ang pamahalaan para sa public utility vehicles. Ang Department of Energy rin ay nakapag-ugnayan at nagbigay umano ng certification para sa subsidy program sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board para sa mga sektor ng transportasyon at maging sa Department of Agriculture na kinabibilangan ng mga mangingisda at magsasaka. Nilahad niya na naabot na rin ang binabang trigger requirement noong nakaraang buwan ng Pebrero kung kaya't naibigay na ang certification sa dalawang nabanggit na agency at maaari na nilang i-release at makuha ang naturang fund. Nilinaw naman ni Abad na hindi na nila sakop ang implementation dahil ang nasabing budget allocation ay hawak na ng dalawang agency at nasa kamay na ng mga ito kung kailan at paano isasagawa ang distribution ng nasabing subsidy program. Samantala, pinaalalahanan naman ni Abad ang mga benepisyaryo ng naturang fund na makipag-coordinate upang makuha ang karampatang subsidy na inalaan ng Department of Energy. Habang nanawagan naman siya sa publiko na kung maaari ay i-avail na rin ng mga fuel discount program ng oil companies at limitahan ang paggamit ng mga private vehicle at sa halip ay sumakay na lamang sa mga pampublikong transportasyon upang mabawasan ang gastusin lalo na't pabago-bago ang presyo ng nasabing mga petrolyo. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Naghatid na yan sa atin sa oras na 27 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali.
Umaasa si Senate Minority Leader Coco Pimentel na pansamantala lamang ang gagawing pagluluwag sa proseso ng pag-angkat ng mga agricultural products. Ayon nga kay Senator Pimentel, ang dapat na maging pangunahing hangarin ng ating bansa ay maging sapat ang lokal na produksyon ng pagkain para sa buong populasyon ng ating bansa. Git pa ng Minority Leader, hindi maiiwasan ang pag-aangkat ng mga produktong agrikultural dahil naman sa kasalukuyang antas ng produksyon, dagdag pa ng epekto ng El Nino phenomenon sa mga pananim. Ngunit ang dapat anyang maging patakaran ng ating gobyerno ay maitaas talaga ang domestic production ng lahat ng uri ng produktong pagkain na kinukonsumo ng mga Pilipino. Kaya dapat anyang bigyan ng suporta ng ating gobyerno ang ating mga magsasaka at mangingisda dahil sila ang mga tunay na bayani. Samantala, ayon naman kay Senator Nancy Binay, mahalaga na pag-aralan muna at bigyan ng naayong direksyon ang mga ganitong pulisiya batay sa cost-benefit implication ng pagbibigay ng kaluwagan sa mga pag-aangkat ng mga produktong agrikultura. Samantala, isang linggo bago na lamang ang Labor Day sa Mayo 1, nagtipon-tipon ang mga manggagawa mula sa trade unions kahapon para muling ipanawagan ang legislated wage increase. Nangako naman ang mga itong ipagpapatuloy nila ang ganitong pagtitipon-tipon kasabay ng planong pagsasagawa ng assemblies, konsultasyon at kolektibong malawakang aksyon para hilingin ang taas sahod. Umaasa ang mga ito na makakamit ng isang family living wage para sa mga manggagawa sa lahat ng sektor. Ayon kay Unity for Wage Increase Now spokesperson Charlie Arevalo, na ang minimum wage ay dapat anyang pasok sa family living standards. Ibinabala naman ni Kilusang Mayo 1 Secretary General Jerome Adonis Laban sa panukalang charter change dahil anya magpapahintulot ito sa full foreign ownership na maaari namang humantong sa wage depression. Sinabi naman ni Ibona Foundation Executive Director Sunny Africa na ang kasalukuyang sahod sa Pilipinas ay hindi sapat para sa private sector sa ating bansa na nasa 440 pesos lamang. 1/3 lamang yan na average family living wage na kasalukuyang nasa 1,207 pesos. Iginit pa nito na kayang taasan daw ng mga private company ang sahod dahil sa kanilang overall revenue growth. Samantala, hinimok naman ng Associated Labor Unions ang Kongreso na isabatas na ang 150 pesos na across the board na daily wage hike sa pribadong sektor. Idinipensa ng isang Manila congressman si First Lady Lisa Araneta Marcos sa naging pahayag ni Vice President Sara Duterte na walang kinalaman sa kanyang mandato na ang naging mga pahayag ng unang ginang. Ayon kay Congressman Joel Chua, ang naging pahayag ni First Lady Marcos kay Vice President Sara ay nagpapakita ng karakter at integridad ng ikalawang Pangulo na dapat ay katuwang ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagtataguyod ng kapakanan ng ating bansa at bilang serbisyo publiko. Sinabi ni Vice President Sara na ang mga sinabi ni First Lady Lisa ay wala daw kinalaman sa kanyang opisyal na trabaho at personal lamang umano na makikipag-usap kay Pangulong Marcos, at inamin ni First Lady Lisa na siya ay nasaktan sa naging pagpunta ni Vice President Sara Duterte sa mga rally at kung saan ay nabanggit pa na pinagtawanan ng pangalawang Pangulo nang sabihin na bangag ang ating Pangulo, at ito ay ginawa mismo ng ama ng Vice Presidente na si dating Pangulo naman na si Rodrigo Roa Duterte sa isang pagtitipon kung saan ay present din ang ilan pang supporters ng nakalipas na administrasyon. Samantala, update naman sa nangyaring sunog dyan sa Maynaiya, private concessionaire daw may inako na responsibilidad sa pagkasunog ng halos 20 sasakyan sa may parking lot ng Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Kaugnay niya na may update pa si Bombo Kelly Cordero.
Inihayag ng Manila International Airport Authority na nakatanggap na sila ng pahayag mula sa Philippine Skylanders Incorporated, ang pribadong kumpanya na nag-ooperate sa parking lot ng Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Ayon kay Attorney Chris Bendijo, tagapagsalita ng Manila International Airport Authority, may inako ng responsibilidad ng private concessionaire sa pagkasunog ng 19 na sasakyan sa pay parking lot ng paliparan. Nauna na umanong sinabihan ni Manila International Airport Authority General Manager Eric Ines ang Philippine Skylander Incorporated na sana ay handa ito sa mga tanong na ibabato sa kanila hinggil sa sunog. Tiniyak naman ng naturang ahensya na bubuo sila ng linya ng komunikasyon sa private concessionaire para masiguro na hindi nito tatakasan ng liability. Na nagkaroon po yata ng pagbabago sa plano dahil nga po may intensyon noon na doon ilagay yung isang staging area for the subway construction. So hindi po natuloy yung kanilang pagpapatayo ng commercial building na structure, no? But they asked permission to convert it muna to a pay parking. Kahapon, Abril 22, sumiklab ang sunog na pinaghihinalaang sanhi ng grass fire. Bandang 1:30 ng hapon. Naitala naman ang fire out 2:00 ng hapon. Sa ngayon, 6 na may-ari pa lang ng sasakyan ang lumapit sa tanggapan ng Manila International Airport Authority. Patuloy pa rin ang panawagan ng pamunuan ng Manila International Airport Authority sa mga nasunugan ng sasakyan sa parking extension ng NAIA Terminal 3 na makipag-ugnayan sa kanila. Inihahanda na rin ng Bureau of Fire Protection ang opisyal na report ng kanilang investigasyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Inilunsad ng mga otoridad ang manhunt operation sa ikalawang Canadian National na natag sa nakumpiskang 1.4 tons ng shabu dyan sa bahagi ng Alitagtag, Batangas. Una nang napaulat ang nasabing mga suspek na Canadian ay kapitan ng 2 pribadong yate na ginamit pa sa pagdadala ng tinatayang 68 bilyong piso na iligal na droga na ipinasok dito sa ating bansa noong nakalipas na linggo. Nang salakayin ng joint police teams ang 2 bahay sa barangay Natipunan doon sa Nasugbu, Batangas na umano'y nirentahan ng mga Canadian, nabigo naman na maaresto ng mga otoridad ang naturang mga suspek. Walang laman ang mga bahay at walang iligal na droga na nakita sa lugar. Bilang resulta, sinibak sa posisyon ang Nasugbu Police official dahil naman sa umano'y irregularidad sa paggampan ng kanilang tungkulin. Ipinalit itong si Major Nemesio Calipho Jr. bilang officer in charge ng Nasugbu Police upang siya mga siwa ng naturang mga nagpapatuloy pa rin na investigasyon. Bombo Sports News. Nagtala si Donovan Mitchell ng 23 points at 8 rebound at si Jarrett Allen ay nakakolekta naman ng personal playoff high na 20 boards para sa tuldukan yung laban sa Cleveland Cavaliers at yan ay sa bumibisitang Orlando Magic. Nagtapos ang laro sa score na 96-86 upang kunin ang 2-0 lead sa unang round ng Eastern Conference. Si Evan Mobley ay umiskor naman ng 17 points. Si Allen ay may 16 points at si Darius Garland ay nadagdag naman yung kanyang 15 puntos para sa 4th seeded na Cavaliers. Nagambag si Isaac Okoro ng 10 points at 4 na steals para naman sa Cleveland Cavaliers na hindi naman natuloy. Samantala, umiskor din itong si Paolo Blanchero ng 21 points at nagdagdag itong si Franz Warner ng 18 points at 7 rebound para naman sa Magic. Si Gary Harris ay may 14 points at si Moritz Wagner ay nagposte ng 12 puntos. Ang Game 3 ng Best of 7 series ay sa Huwebes sa Orlando dun sa Florida. Samantala sa mga nakamit na tagumpay, mga kabombo, mga ka-Star Nation sa West ay meron ng isang panalo ang Thunder kontra naman sa wala pang talo
wala pang panalo na Pelicans. Yung Clippers may isang panalo, yung Mavs wala pang nakakuhang panalo, yung Timberwolves meron ng isang panalo, yung Suns ay 0 pa rin, at yung Denver Nuggets meron ng isang panalo, yung Lakers nananatili pa rin na walang panalo. At sa East naman mga kabombo, yung Celtics ay may isang panalo, ang kupunan ng Heat ay wala pang pagwawagi na nakuha, ang Cavs meron ng 2 panalo, ang Magic ay 0 pa rin, ang Bucks meron ng isang panalo, Pacers ay wala pa, at yung Knicks meron ng 2 panalo, habang ang 76ers ay naghihintay pa rin ng kanilang tagumpay, 0 pa rin ang kanilang hawak na record. Samantala sa karagdagan pang balita, patuloy na nananawagan ng Department of Environment and Natural Resources sa publiko na isulong ang pagbabawas sa paggamit ng mga plastik dito sa bansa. Ito ay sa kadahilanan daw na umabot na sa 2.7 milyon ang toneladang basura ng plastik ang naiaambag ng Pilipinas bawat taon. Ayon kay DENR Secretary Maria Antonia Yulo Loizaga, humigit kumulang 20% ng mga ito ay napupunta sa mga karagatan, habang ang iba naman ay napupunta sa mga lansangan at maging sa hangin na ating nalalanghap. Dagdag din niya na ang pagkilos upang maiwasan ang mga ito ay hindi kayang gawin ng gobyerno lamang ng mag-isa at kinakailangan umano ang kooperasyon korporasyon at maging ng mga publiko. Kailangan daw na magkaisa ang mga tao at ito ay maaaring mag-umpisa sa tahanan, habang ang mga universidad at mga ahensya naman ay maaari ring makisa at magpatupad ng kanilang mga sariling mga kaparaanan upang makamit ang hangarin na maging plastic-free ang Pilipinas. Nako naman tayo dyan sa tanggapan ng National Food Authority, patuloy na kinoconsolidate yung mga nabibili nilang mga palay, at sa unang araw ng pagbili ng mga produktong ito sa mga magsasaka sa ating bansa, kumustahin natin kung kumusta na naman yung volume ng kanilang mga nakukolekta ng mga produkto mula sa mga local farmers. May pagbabalita si Bombo Victor Liantino. Bombo Dennis, Bombo Ever, patuloy pa rin kino-consolidate ng National Food Authority ang kabuang bilang ng mga nabiling palay kahapon sa unang araw ng pagbili nito ng palay sa mga magsasaka sa bansa. Ito ang kinumpirma ni National Food Authority Officer in Charge Larry Lacson sa isang panayam ngayong araw. Ayon kay Lacson, inatasan na ng kanyang ehensya ang lahat ng mga tauhan nito sa mga probinsya na araw-araw ay iulat ang kanilang nabibiling palay. Natukoy rin ng National Food Authority ang mga lugar sa bansa na marami pang mabibiling palay mula sa mga magsasaka. Kumpiyansa rin ng ehensya na maabot nila ang target na buffer stock na aabot sa 300,000 metric tons para yan sa kabuuan ng taong ito. Malaki kasi ang ani ng mga magsasaka niya tuwing wet season sa darating na taniman. Paliwanag naman ni Lacson, ang nakukuhang ani tuwing dry season ay 30% lamang na kabuang produksyon ng palay, habang ang 70% ng kabuang produksyon nito ay nakukuha naman tuwing wet season. Just imagine kung 70% pa naman po yung ating habulin nitong mga sa wet season, ako po confident naman with the approval ng council ng ito nga pong napakagandang scheme, flexible na buying, no, na nakakasabay na po kami, makakakuha po kami ng sizable buffer stock. Una rito ay nilabas na ng National Food Authority ang kaukulang buying price para sa palay dito sa Pilipinas. Maaaring ibenta ng mga magsasaka ang kanilang aning wet palay sa halagang 17 pesos hanggang 23 pesos kada kilo mula sa dating presyo na 16 pesos hanggang 19 pesos kada kilo. Mataas naman ang bentahan para sa dry palay na aabot sa 23 pesos hanggang 30 pesos kada kilo mula sa dating 19 pesos hanggang 23 pesos kada kilo. Pangunahing layunin ng hakbang na ito ng ahensya na mapataas pa ang kita ng mga magsasaka at upang piliin ito na ibenta na lamang sa pamahalaan ang kanilang mga aning palay. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 19 na minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan.
Samantala sa iba pang balita, inaasahan ng ekonomistang mambabatas na si Albay Representative Joey Salceda na mas magiging mura ang presyo ng pagkain sa bagong direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagtanggal ng non-tariff barriers sa pag-aangkat ng ilang agricultural goods. Tinutukoy ng mambabatas ang Administrative Order No. 20 na may pamagat na further streamlining administrative procedures and policies and removing non-tariff barriers on the importation of agricultural products. Ayon sa kongresista, ang Pilipinas daw ang isa sa may pinakamataas kasi na rates of protection para sa domestic goods na may protection level na 27%. Bilang share yan sa farm receipts na sa lahat ng agricultural goods. Bunsodaan niya na naturang level ng trade protection, hindi na nakakagulat kung bakit mahal ang pagkain dito sa bansa. Kapag ganap naman anya na maipatupad na ng Department of Agriculture ang direktibang ito ng Pangulo, magbubukas naman ito sa sugar import sa direct industrial users na magwawakas naman sa stagnation ng sektor ng food manufacturing. At sa kasalukuyan kasi ang presyohan ng asukal sa Pilipinas ang pinakamataas sa Association of Southeast Asian Nation Countries. Pagbabawalan ng party list groups na natalo sa nakalipas na magkasunod na halalan sa paglahok pa sa 2025 midterm elections. Yan ay alinsunod na rin sa Party List Act. At ayon nga kay Commission on Election spokesperson John Rex Laudianco, maglalabas ang full body ng isang resolusyon na magtatanggal ng mga matatalong party list groups mula sa listahan ng accredited organizations na papayagang makalahok sa midterm elections sa susunod na taon. Sa ilalim kasi ng Republic Act 7941, tanging ang mga partido o organisasyon o kaya coalition na nakarehistro sa poll body ang maaaring makalahok sa party list elections. Sa ilalim din ng naturang patakaran, kinakailangan na ang mga ito ay nagre-representa ng mga partikular na sektor ng lipunan at iyan ay nakapaloob doon sa mga batas na nakaangkla sa pagtataguyod ng mga partikular na sektor upang mapangalagaan ang kanilang mga karapatan at concern sa panahon ng isinasagawang mga halalan dito sa ating bansa. Dako na tayo sa mga balita sa mga lalawigan. Itong ipinapalabas ng mga heat index warning criteria ng lalawigan ng Albay, partikular yung Albay Public Safety and Emergency Management Office, ay pinuri ng international body dahil daw sa pagiging accurate at kapaki-pakinabang. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Legazpi. Pinuri ng United Nations Development Program ang ipinalabas na heat index warning criteria ng Albay Public Safety and Emergency Management Office na magiging gabay para sa suspensyon ng klase at trabaho. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Albay Public Safety and Emergency Management Office Head Dr. Cedric Daep, tumawag at nakausap niya mismo ang Assistant Secretary General ng United Nations Development Program upang pag-usapan ang impact ng El Nino sa lalawigan at ang tungkol sa ginawa na heat index warning criteria. Inamin anya ng naturang opisyal na ito ang unang pagkakataon na makakita ng naturang kriteria at humingi rin ng kopya. Maging ang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ay nagpahayag ng interes sa pag-adapt ng heat index warning criteria ng lalawigan. Ayon kay DAE, pag-aaralan ng State Weather Bureau na maipatubad ito nationwide, subalit tiyak na may gagawin pa na improvement dito dahil ginawa lang para sa provincial level. Samantala, nilinaw ng opisyal na ang tanging datos lang mula sa State Weather Bureau ang pinagbabasihan ng Albay Provincial Government sa pagpapatupad ng suspensyon ng klase at trabaho sa lalawigan sa gabay ng ipinalabas na criteria. Nagustuhan nila, pinikap na nila yon at sabi nila, ngayon lang sila nakakita ng heat index warning criteria na inumpisa ng Albay. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Beverly Barajas nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Bombo Police Report. Mag-live-in doon sa lalawigan ng Cavite na nanood lamang ng concert dito sa Davao o doon sa Davao, natagpuan na puno daw ng saksak at patay. Kaugnay po niyan, alamin natin ang buong detalye ng balitang yan mula sa Bombo Radio Davao.
Dalawang mga anggulo ang tinututukan ngayon ng Davao City Police Office patungkol sa pagkamatay ng dalawang mga biktima sa loob mismo ng isang condominium unit dito sa lungsod ng Davao. Inihayag ni Police Major Hazel Tuazon, ang tagapagsalita ng Davao City Police Office. Unang anggulo na tinitingnan nila ngayon ay ang posibleng crime of passion at ang pangalawa ay ang posibleng personal na away. Kinumpirma rin ni Major Tuazon na mag-live-in partner ang mga biktima sa loob umano ng 8 taon. Dagdag pa ng opisyal na dalawang mga persons of interest rin umano ang kanilang tinututukan kung saan ang isa nito ay hawak na ng mga pulis. Ang naturang mga persons of interest ay siya manong nag-book sa mga biktima sa kwarto ng condominium unit na kanilang tinutuluyan simula pa noong April 19, 2024. Matatandaan na pareho nagtamo ng maraming saksak sa katawan ang mga biktima na sila Jeff Predas at Jennifer Chavez na taga Bacoor, Cavite. Matapos matagpuan sa loob ng Camellia North Point Condominium sa Daang Maharlika, Bahada, Davao City. Unang nakita ang bangkay ni Jeff Predas pasado alas 5 kahapon na madaling araw na nagtamo ng siyam na saksak sa katawan, malaking hiwa sa leeg at wasak ang muka na nakahandusay sa ground floor ng naturang condo building. Samantala, nadiscover naman ang bangkay ni Jennifer Chavez kinahapunan sa loob ng kanilang kwarto na puno rin ng maraming saksak sa katawan. Yung problema natin kasi dito is yung CCTVs, wala, malfunction, no? Kung sana may CCTV, makakatulong yan sa pagkandak ng investigation ng mga investigators natin, no? At saka ma-identify kung saan nakaano yung babae na biktima at saka yung lalaki. Nagkakandak pa rin tayo ng mga CCTV for the nearest mga buildings sa crime scene natin para makatulong. So, yan ang mga investigators natin, nagkakala pa ng mga CCTVs, information kung may makabigay pa sa amin, nanghingi kami ng tulong din, baka may nakakita or may mga information na makakatulong sa investigation natin. Napag-alaman na pumunta dito sa lungsod ng Davao ang mga biktima upang manood ng concert. At yan ang ulat mula sa impila ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Mariel Escabate para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Yung Police Regional Office 6 o dyan sa Western Visayas ay nagbabala sa mga tauhan ng pambansang pulisya na iwasan yung pagkalulong sa sugal. Kasunod yan ang pagkakahuli sa isang pulis na naglalaro ng illegal na poker doon sa isinagawang raid dyan sa naturang syudad. Alamin natin ang follow-up report ng Bombo Radio Iloilo. Muling tiniyak ng pamunuan ng Police Regional Office 6 na may kalalagyan ang mga pulis o mga tauhan nila na patuloy na nasasangkot sa iba't ibang iligal na gawain kagaya ng sugal. Ito'y makaraang maaresto ang isang pulis kabilang na ang 28 mga individual sa paglalaro ng iligal na poker sa ikinasang anti-gambling operation ng mga tauhan ng City Intelligence Unit ng Iloilo City Police Office sa Barangay Villa Anita, Iloilo City proper. Ang pulis ay si Staff Sergeant Wilmar Sumpio na nagsisilbi bilang intelligence officer at subpoena server ng Maasin Municipal Police Station. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi ito na nagbigay na ng babala si Regional Director Police Brigadier General Jack Wangki na posibleng sibakin sa pwesto ang sinamang pulis na huling nagsusugala sakaling mapatunayang nagkasala. Ayon kay Solis, pinaalanan rin ni Wangki ang mga unit heads ng bawat police station sa Western Visayas na subaybayan ang galaw ng kanilang mga tauhan. Napag-alaman na nakuhanan rin noon ang picture si Sumpio na nasa loob ng sabungan. Direktiba ng ating Regional Director Police Brigadier General Jack L. Wangki, pinapalalahanan yung ating mga kapulisan sa buong Western Visayas na hindi mag-engage sa illegal gambling or any form of illegal activities, and once na magkasala sila, yung karampatang parusa yung kanilang matatanggap. And also, palagi nire-remind ng ating regional director sa ating mga unit commanders na dapat subaybayan at i-remind ang mga kapulisan natin sa buong Western Visayas. Si Police Regional Office 6 spokesperson, Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Echanova Lusada.
para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala si Pangulong Bongbong Marcos naman posible daw na dadalo sa Kadaugan Festival sa Lapu-Lapu City. Samantala Lapu-Lapu City Police Office naman nasa full alert status na. Kaugnay niyan kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat mula sa Bombo Radio Cebu. Napatid na nasa 70% kumpirmado na dadalo sa Kadaugan Festival si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang makipagkaisa sa pagdiriwang ng nasabing event at kung walang pagbabago sa schedule ng Pangulo. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu News Team, kay Police Lieutenant Colonel Christian Torres, ang tagapagsalita ng Lapu-Lapu City Police Office kung saan naka-full alert status ang mga miyembro ng kapulisan upang matiyak ang maayos at ligtas na pagbisita, gayon din ang event na dadaluhan ni Marcos Jr. Nabatid din na 3 lugar sa Lapu-Lapu City ang bibisitahin ng Pangulo. Dagdag pa ni Torres, dahil sa presensya ng Pangulo ay magkakaroon ng augmentation galing sa Regional Police Office at sa Armed Forces of the Philippines. Gayon pa man na makakaasa na magiging matagumpay at mapayapa ang nasabing event, lalo na anya na limited lamang ang makakapasok sa Liberty Shrine, lalo na at andon ang presidente at kung sakali dadagsama ng mga tao ay hanggang labas lang ito at posibleng makakapasok pa rin naman kung makakaalis na ang Pangulo. Paabot kami ng 1,700 na mga PNP personnel as well sa yung mga kasama na yung mga force multiplier namin. Kadaugan sa Mactan celebration, which is 90% is the President. Security plan, number 1 ay retake. Tatong security plan na mo, na pinaka number 1 na mo, item din our full security packing. Ating napakinggan si Police Lieutenant Colonel Christian Torres, ang tagapagsalita ng Lapu-Lapu City Police Office. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo John Nakanyete, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, dahil pa rin sa init ng panahon, 16 ng mga estudyante ang hinimatay dyan sa bahagi ng lalawigan ng Capiz. Alamin natin ang follow-up report ng Star FM Rojas. Isa-isang natumba at nahimatay ang nasa 16 na mga estudyante sa bayan ng Panitan, Capiz dahil sa sobrang init ng panahon na nararanasan. Agad namang rumisponde ang rescue team para bigyan ng paunang lunas ang mga estudyante ng Leodegario de Ocampo Senior National High School sa Barangay Kapagaw sa nasabing bayan. Ayon kay Mr. John Vincent Delfin, information officer ng nasabing paaralan, nagmimisa sila nang biglang matumba ang mga estudyanteng pinaniniwala ang nakakaranas ng heat exhaustion, fatigue at panic attacks. Dagdag pa rito, ang dahilan ng insidente ay ang napakainit na panahon at kaba ang isa pang dahilan ng magkasunod na pagbagsak ng mga estudyante. Nabatid na 16 na estudyante ang hinimatay mula sa Leodegario de Ocampo Senior National High School at isa sa Panitan Elementary School. Sa ngayon, 15 na ang nasa stable na kondisyon habang ang isang high school student ay inoobserbahan pa sa Rural Health Unit. Ang 16 yun ang 15 is discharged automatically after mag-relief isang responders taga-MDRRM, Panitan, and then with the help sa mga RHU officers, mga midwife and nurse na nagbulik. After mga 30 minutes, 40 minutes, ginatawagan ni parents. Pero ang isa na dala ito sa RHU, sa RHU for more observation kay may existing nga case. At yan ang balita mula dito sa himpilan ng Star FM Rojas. Star DJ Justy nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Isang Pinoy na pabilang po sa pinarangalan bilang isa sa top 100 entrepreneurs sa United Arab Emirates. Alamin po natin ang pag-uulat sa balita na hatid ng Star FM Bacolod. Pinarangalan ang Negrosano National Director ng World Championships of Performing Arts or WICOPA at CEO ng EMS Performing Arts Center na si Elipas Kahaponan Sibua bilang isa sa top 100 entrepreneurs sa prestiyosong Emirates Finest Business Awards. Ang parangal ay gagawad kay Sibua matapos ang pagtulong at paghubog sa mga talent sa naturang bansa, hindi lang sa mga Filipino members kundi sa maraming membro din na nanggaling din sa iba't ibang mga bansa. Dahil sa tulong nito ay nakamit ng WICOPA ang iba't ibang mga award at pagkilala sa UAE man
o sa mga international stage. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Bacolod kay Elipas kahaponon si Bua, National Director ng World Championships of Performing Arts sa CEO ng EMS Performing Arts Center, na hindi ito makapaniwala sa nakamit na parangal at nangako itong ibibigay pa nito ang kanyang best upang matulungan ng mga miyembro at sa mga sasali pa. Surprised ako when I received an invitation that telling me that, hey, you're qualified for the top 100 entrepreneur here in Dubai. Yeah, in the UAE, I mean. So, it's bago pa ako sa business na to. It's been siguro mga almost 7 years, and to receive this award, or I think it's a big thing for me. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher naguulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Para sa tuloy-tuloy na mga balita at impormasyon sa pamamagitan ng ating mga himpilan, matutunghayan ng ating po mga kababayan ang inyong mismong dialekto na ibig na mapakinggan sa ating mga programa sa mga himpilan ng Bombo Radio Philippines. Diyan sa Hilagan, Luzon, mga kabombo, mga ka-Star Nation, nariyan ang Facebook Live programs ng Bombo Radio Kawayan. Meron din na mga programa sa Facebook Live ang Bombo Radio Dagupan, at diyan sa City of Pines, Bombo Radio Baguio. Habang sa lalawigan ng Albay, nariyan naman ang Bombo Radio Legazpi. Diyan naman po sa may Cagayan Valley, maaari niyo pong tutukan ang Bombo Radio Tugigaraw, at meron din po kami mga radio station dyan po sa may Ilocos Region. Tutukan lamang ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. At sa mga Bicolano naman po, tutukan po ninyo ang Bombo Radio Naga. At mga kabombo Star Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Panay sa udto sa giyapon ko po mo Bombo Chama Blanco Hovera. Standby sa aton sining mga kabombo kaya taga naton sa ligwa ining ginpalabot diri nga concern sa isa man iya ka pumuluyo sa may probinsya sa Guimaras kung sining iya sining gin pabombo diri Banwa ang Land Transportation Office dira iya sa may probinsya sa Guimaras kay hindi sini iya organisado ang ila sining pag hatag sa nagakigo sini nga panerbisyo sa mga ila sini iya nga mga kliyente dira sa aton sini pagpangalagad karon maging kaupon naton diri live ang isa sa mga nagareklamo hamakon mo sini Banwa makapila na sa kaadlaw no nga nagbalik-balik dito sa may LTO Guimaras agud nga magkuha sang iya sini iya nga driver's license ining plastic driver's license bla no ining ID bla Banwa no kay kung madumduman pa sa aton sinamatag palamati ang Land Transportation Office no ang ila sila gina-issue is ang papel kay way pa sila sang nagakigo sila nga supply sang plastic driver's license
rason nga ti may kalabanan sa aton sini nga mga kauturan nagamaneho subong sa ila sini nga salakyan ang ila sini nga driver's license ang nakaimprinta lamang sa papel, no? Kung sa diin nga kung may ara na sang plastic ID ti matig-ai ni siya, no? Made of plastic amo ni siya ang driver's license kung tani, no? Ang normal o regular nga driver's license, but ang iban sini kalabanan tinuig na nga nagahulat kag anay karon nga mayara sa announcement nga may releasing sa plastic ID cards sa driver's license. Ang iban sinigin pabalik-balik kag information nga nabato naton nga ang mga baguhanon mas ginuna pa ikumparar nimo sa mga 1, 2, 3 na katuig nga nagahulat sa ila sini nga plastic cards or plastic ID or driver's license mga kauturan. Sa linya naton si Mr. Guillermo Gallo Jr. Nag-standby karon ang aton sining tagpabombo. Mr. Gallo, sir, good afternoon. Si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Ray sa Udto mayong hapon. Alright, sir, pwede mo kami matagan sa information. May kang tanan karon sa sining imo nga luyag ipalabot sini iya nga concern. May kang tanan man sa Land Transportation Office sa Guimaras. Kahapon wala pumunta pero ang nakakatuwa daw mga sister yung Balila wala naman nila kung maglampas sa alas 10 tapos alas. Okay. Sir, dahil lang yun kay ma-adjust kami sang imo sining audio kay medyo manipis diri ang imo sining sulod para nga balaan nato, no, kag maplastar man diri karon kun ano mga concerns nga luyag sini nimo ipalabot, no. All right, sige. Standby sa aton sini nga mga kabombo. Okay na kita dahil lang yun gina-adjust pa ni Engineer Laguerta ang audio karon, no, sang aton sini iyang tagpabombo. No, may kantanan sa sining pilamang ka mga concern dira sa may Land Transportation Office Guimaras. Balikan ta si Sir Guillermo Gallo. Sir, liwat gani anong imo sining concern? Hindi yan kaya ang time balik ang sa mga Dumapro-pinot gid engineer. Anyway, base kung sa cellphone na lang tama direct tabi kido alang-alang ang audio gini sir. Matawag na lang kita sa cellphone niya ba engineer para diretso kita. Sige, no? Kay we don't understand kid may pila man ka mga porsyon nga mapro-pinot ang signal sa aton sini nga pagpangalagad kag gintingwaan man tani naton nga maka-live interview to make sure sa aton sini nga mga kabombo nga may ara sang personalidad nga nagapalabot sa ila sini nga concern regarding man sa serbisyo sang talatapan sang aton sini nga gobyerno, no. Ang ginatumod naton among Land Transportation Office Guimaras, no. Ang na-pick up ko lang sa kay Sir Guillermo Gallo Jr. ang iya sini nga statement is that nga may ara sang releasing sang sining mga plastic driver's license nagasugod las 2 sa hapon tubtob las 3 sa hapon lamang. Ti una ko nung adlaw medyo lapit na lang mag alas 3 ginabalan si Sir Guillermo nga alang-alang na. And the next day gibalikan niya nagtulo temprano pa siya. Why ko nung gyapon ma-cater kag ang iya sini nga nasat uman nga may mga tawag siya ni, may mga process man dito sa ila sining plastic driver's license nga mga baguhanon kag do mo patukunong dugin prioritize. Nga ang concern is that ining lisensya ni Mr. Gallo is pila na daw masobra na isa ka tuig nga ginahulat niya ang iya sining
plastic driver's license sa aton sini nga mga kabombo, no? Why man si initially gani sa pag-istoryanan namo ni Mr. Galio, sinya why man sila nga nagadali kung ako ginangunahon na apisar gani nga senior citizen na ako. But sinya kung tani balagin organisa man sang Mayo, duha abi ka bag-o ang rilisan, tapos ang mga nagahulat to tinuig na rilisan man nila bag-o or rilisan man nila iya sang numero or sang plastic card rather, mas mayo kung tani kung amo na ang natabo o galing kiti do lain ang natabo abi, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Arin Ginero, i-send ko na ang number ni sir. Liog ko. Ara na. Para nga matawagan naton si Mr. Gualberto, no? Gualberto Guillermo Maniaco. Gualberto Galio. Sa aton sinikaron niya nga pagpangalagad diri man sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa diri sa pagpalangalagad sa nga Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Padayon lang kamuya sa paghulog sa inyo sini nga mga entry sa week number 5 na kita karon. Di mo magalipat week number 5 sa Buena Mano Salvo Year 18 na promo sang Bombo Radio kag Star FM. No, ang aton sini nga mga kauturan may ara sang tatlo ka pamagi agud nga magdaog studio draw. So studio draw tati kadadlaw Lunes tungtong Biyernes, tatlo mga daog sini diri sa paglawag sa aton sini iyang daily draw, 500 pesos nga cash plus 500 pesos nga balor sang gift pack. And away, balik-balikan ta na. Sa liwat, balikan ta linya ni Mr. Gualberto Galio Jr. Sir, siguro klaro-klaro na ni this time aton sini nga linya para mapatpat naton ang imo sini nga concern. Sa liwat, welcome Mr. Gualberto Galio, sir. Good afternoon. Good afternoon, sir. Yes, sir. Okay. Sir, pwede kita ka-proceed. Ano ganing concern nimo dito? May kantanan sa LTO Guimaras? Okay, nagkanto ko ito nagkagapon, sir, sang mga 216 ko ito nagapot. Pintasa ko ito biyang ihatag nila sa muna sa ako Xerox ito nga papel. Tapos mga dali na lang alas 3. Wala man nila dito. Kita ko ito, wala man Japon kagagi ko. Pinasampaw-sampaw lang nila ko ito pagkapot. Pinasampaw lang dra. Pero sige man print nila. Tapos sige man release nila sa iban. Kasi po mangkot. Kasi nang ano na siya sir na i-print mo pa na ang amon o kung hindi. Kasi nang pasado na alas 3 mo. Silig niya, print na mo na sir, pero nang karon lang, kay bilan mo, ginauna na mo ni siling na priority na mo ang bago. Hindi ko gina-priority nyo na siling ko ang bago, siling ko kaya mo nga, tinuig na. Siling ko, kagdason, inyo na niya siling ko schedule, 2 to 3, makadto dire. Siling ko, sinagligar, nagkadto ko, siling ko pasado alas 3, sambal nyo, hasta lang alas 3. Di wala naman kung reklamo, nagpalit lang po sa kong. Nang tani kay inyo na yung schedule, kundi i-cater nyo yung tao, yung nga maabot kasi sa muna nga mga inumas. Tapos sige man print nila, pero wala man sila galawag ganit sa mga tao, ginasupport mo lang ito nila, titamo na kayo tao sa sulod. Isang iban nga ni niya, tama na sir, kaya niya, damo man ito kakulumod, galing hindi lang sila ka-voice out mo, amo na pe. Isang lilin ko tani, inang parehos ka sang una sa may tabok subato kung wala ka na gani ang district office na kung magrinyo ka sa lisensya ibilin mo lang, balikon mo lang paghambal nila kung anong bulan siya ibalikon kung isang bulan pa inang pag-abot mo to hatag nilang nila sa mo ang ilaya kung paghatag mo mapag-print nila may kopya man da sila kung gusto nila i-print kay Ugos. Ilay man lang to ang ginapost nila nga pwede kwaon mo. Nang tani, gin-print nila nga daan kung gusto nila kay para pag-abot. Kung hindi na mag-support ng tao, hindi na siya magulat. Ihatag na lang nila ang lisensya. May kopya man na da sila. Bali originally, sano kung tani ang imo yung releasing sang imo gid sini nga lisensya, Mr. Galio? Bali nag 1 year na siya isang July, kay bala mo, July 4 birthday ko, but sinungan isang July 4, nag-renew na ko mo.
Pero 2023 pa to. Kag sandig sa ilang advisory ang i-release or ang way takbalo ang i-release or i-print, no? Ano gid man ang ara dira? July and August nga mga driver's license. Oh, yes sir, yes sir. Okay, ang imo sining driver's license July 2003 pa. 2023 sir. Na-renew. Oo, gin-renew. So imo sining gin-assume sang makita nimo ang advisory nila nga ang mga driver's license from July to August pwede na pwede nyo na makuha dire, printed na or i-print pa lang. Anong sistema, Mr. Galio? Amo na sir ang pagkaintindi ko sang ilang gin-post dito. Pero gali, kay kwaon pa yan nilang ginisyo nila sa imo yung temporary, ito nga daw Xerox. Kaya mo pa pag-print, wala ka na yung i-print nila. At ang balbaksong gwardiya nga si Kapito, hindi niya amo niya sir ang willing to wait lang. Hindi ko isip ko gani, siya yung gatubang dito. Kung sabagay, gwardiya siya, hindi siya, hindi na siya tawo sa LTO gani. Pero siya to yan sa tawo nga, kaya siya nagakapot sa printing mo, sang ga-print lang. Kasi kung sir balo sang iyang duties and responsibilities gani, mahambal siya muna sa mga tao, hindi na sa organic na tao da sa LTO. Tapos may nabatian pa ko to kagapon nga naghambal nga may namangkot pala sir nga linya ti kung di na mo na bimakwa si bung pwede pa na sunod bulan. Nga hindi na. Uy. Ano nga patakaran nila na nila ang nambal nila patakaran doon sa babaw. Inyo lang na diya patakaran, hindi patakaran sa babaw. Kaya ka mo diya palakat mo. Aha. Okay. So, sa malipot nga pulong, why gid ya matigayon nga maprintahan ang imo sini nga driver's license, Mr. Galio? Wala na sir kay mag-alas 4 na kinuha ko na ako nga kuanya mo ti layo ko man na pulian tamo ti masiling sila nga willing to wait lang kuno ti may kung tupad balay lang taning LTO ang balay ka tayo tupad lang sang LTO kay balik-balikon dada may ko na mo na obrata. Kag kun ibilin mo ang imo sini nga driver's license nga printed sa papel, ang guwaya sina pagpuli mo kung may salakyan ka nga dala, driving without license ka na. Amo pa na sir, amo na gani hambal ko sila sir. Siling ko, kamo, kung kami magkasala, gamay lang siling ko nga bagay, hindi ta mayo sa inyo, pero kung lingko, subong siling ko i-perwisyohon nyo kami. Sige ulat Okay. So, amo lang gid niya sir ang ila sining anong term nga ginbutang sa advisory? Releasing or 2 to 3 sir ang nakabutang dito nang isend ko lang karon sa imo lang isang apan. Ang ilang nga may piyamon ko di mo sang gin post nila. Basi kung pwede mo mabasa, Sir Galio, maayo-ayo ko si mo. Kung pwede mo mabasa kung anong advisory nila. Dali lang sir. Kay Tido, para ligban karon magpagwa sang advisory ang Land Transportation Office, Gimaras area, no? Nga mahambal iyang attention sa tanan sini nga mga driver or mga drivers attention sa tanan sini nga mga driver kung ang imo sini iya ara na? Yes sir. Okay. Saliko attention sa tanan nga mga driver patsanay audio mi kinugis. Hello Mr. Galio, okay na? Friend ka mo? Okay, bantayan lang Engineer Leong ko kung okay na si Sir Galio. Okay. Ano namin ko, anong advisory? Amo na gusto ko mabalaan. No? Advisory sang ano? Or anong plastada sa advisory nga nakabutang dira? Releasing sang mga driver's license, plastic cards driver's license from July to August 2 to 3 p.m. only. Di ko magambag kang releasing sa sentido komon, kadto ka to di ba? Kay release mo. Pero nagkakatabo, makadto ka to gali, ihatag mo pang driver's license mo gimprinta sa papel, tapos pahulaton ka pa nila. Amo ning patal nga istorya karon party sa aton sining gobyerno. No? Kay ang serbisyo sang gobyerno para kung tani sa pumuluyo, para sa taxpayer,
pero do kasubong nga pakalimuson anay nila ang mga taxpayer antes nga ihatag sa ilang serbisyo. Okay na si Mr. Galio. Sir, anong advisory nila? Hello, sir? Patahon ko, sir. Yes, sir. Go ahead. Liog. Palihog ko. Sa mga nakakuha lisensya from June to August 2023, pwede nyo na pwede na kamo kakadto sa LTO para magbuha sang card 2 PM to 3 PM ang releasing. Amo lang na, sir, ang advisory? Amo na, sir. Attention sa tanan nga mga drivers or sa mga may driver's license from June to August. June to August, pwede nyo na pwede ka na makakadto sa LTO para magkuha sang card 2 PM to 3 PM ang releasing. Sa simple naton nga paghangop, kung may driver's license ka nga printed sa papel, kadto ka sa Guimaras LTO, kay rilisan kanila sang plastic nga driver's license. Eksaktong paghangop ko, Mr. Galio? Tama, sir. Pero ang natabo, kadto ka to, linya ka, ihatag mo to ang imo sining ang driver's license mo nakaprinta sa papel, tapos hulaton mo to. Kay print pa lang nila. Ay, sus Maria kagusip. Ti dako ni nga huol karon para sa mga driver's license nga holder dated June to August, kay nagahinga mo kay imo iya nga pagkadto mo to, i-present mong imo sini iyang driver's license nga nakaprinta sa papel, kay nagalaom ikaw nga ti may ara man sila sang records dira mo nga kung tani i-release na lang nila, ihatag na lang sa imo kabaylo sang papel mo to iyang driver's license, o bisan di na gani nila to pagbawion kay ara man na ng records tanan, hindi bala, Mr. Galio? Tama, sir. Matakpan ka gani, sir, maalarm kita nila to. Maprintas ang nagligan pa nga tuig nga driver's license, sayawan sila. Anyway, tinguhaan naton Mr. Galio, sir, nga mapalabot ini kag matawag man ang concern sang district office dira sang Land Transportation Office sa probinsya sang Guimaras. Thank you so much sa imong nga tiyempo kag mga impormasyon nga pakigbahi sa Bombo Radio, sir. At salamat. Kay hindi man lang ni para sa akon, ni para man ni sa kadmoan bala nga perwisyo man sila nga magula. Tapos maubos lang oras mo ka, hindi pa ma-release. Akon kinuha ko lang gani, kasi hapon na Kag si Mr. Gualberto Galio, kunya ko magsala, sir, pagkakita ko ginasi mo sa video ta sa Messenger, senior citizen ka na, sir, no? 67 na ko, sir, Nag-retire na ko gani, isang 2 years na. I see. May mga priority. May mga priority lane sila dito? Wala, sir. Isa lang. Basta, amba nila, pungkuan na na yan. Pungkuan mo na. Kaya halos mga sobra tunga sang tao. Puro nga ara sa sulod. Tindog na lang. Anyway, base kung taman sira, palabot naman yung concern sa ila kag matagan man nila sa nagakigo nga pagtamod. Saliwat, thank you so much and good afternoon, Mr. Gualberto Galio, sir. Thank you, man, sir. Deriwabet aton sining iya nga taga pabombo, no? So nagapalabot kita sang pagpahibalo sini sa regional office, sa Land Transportation Office, or even sa district office dira sang LTO sa bahin karon sa probinsya sang Guimaras. Amo ning mga concern nga nakita sang pipila sini ninyo, hindi mga pipila do, halos tanan sini ninyo nga mga kliyente dira nga nagaproblema sa karon. Sa aton sini nga mga kabumbo, kay daw kasubong iya wala maorganisar kagado CWM bala ang plastada. Bala nyo kung anong CWM? Kanta na kayo supply? Come what may? Do come what may ang sistema dira, kay pagkanto mo dira, pagkabasa mo sang advisory,
Kanto ka to kay nagalaom ikaw iya nga ara na tong imo sining ID na print na pero hindi pagliam mo. Kanto ka to kung sino lang niya ang willing to wait, no? Ang gusto nga maghulat, hulaton mo dira eh. Pero halimbawa karon alas 2:15 ka nagkanto. Tapos naghinulat ikaw, pagka alas 3 wala kang gyapon marilisan. Or wala gyapon ma-print ang imo sining ID. Or ang imo driver's license. Di ano ka mapuli? Kwaon mo to ang imo sining driver's license ka magpuli? Kaya hindi ka man, kung nag-drive ikaw sa salakyan, no? Kinanglan nga may driver's license kang iti ano, kwaon mo to ang imo driver's license, ibilin mo lang dira kay print nila buwas. Di kung mag-drive ka, ngaway ka sa driver's license, driving without license ka naman. Di mayo kung tani, malang tsakto to hambali Mr. Galio, mayo kung tani kung ang district office nila, diri kung tupad balay ko lang, kaya ti bisa na daw balik-balikan ko to. No? Pero anyway, sa aton sini nga mga kabumbo kadamo sa mga sistema nga daw mutaway to kung kita mismo ganito ni magkaintsindi, no? Nga Land Transportation Office do anay kay manug-release na kamo sa mga plastic driver's license do kamo pa yang nabudlayan kag gindalahin nyo pa ang mga tawo ang inyo sini nga mga ginaserbisyuan. Oh, kay kunti-kun lang taon lang nato ng punto banwa. Oh, sadtong nakaligad pa na nga tuig. So kung nakaligad pa na nga tuig, the moment kung tani nga available na ang mga plastic cards gani, adtong mga driver's license, pinang-print nyo na dira amat-amat. Kag sa pagprinta ninyo amat-amat, kag kung makumplito na, that's the time. Oh, nga maghatag kamo sang abiso sa mga driver's license dira nga halin sa bulan sang Hunyo pakadto Agosto, hapitin nyo na diri sa district office kag ikwaa. No? I-claim nyo nang inyo sining nga mga plastic driver's license. Ti pirong natabo iya sa aton sini makabombo last year pagani kantuan mo pa to, ihatag mo ang papel nga kung saan na kayong printang imo sining nga driver's license kag nagadepende na iya kung maabtan ka sang alas 2 kag alas 3 kung waay ti puli ka naman eh. Oh, ti kabay pa. Tingwan taman nga malabot ang in charge na sang district office sang Land Transportation Office. Dira iya sa may probinsya sang Guimaras. Kay kung lang taon nimo imbes kung tani ang serbisyo sang mga talatapan sang gobyerno ginapahapos mo sa mga pumuluyo sa mga taxpayer. Do kasubong nagagwa karon daw ginapabudlayan pa iya sila. 24 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa pagbalik nato na Banwa Mayor Jerry Treñas. Ginako sini nga threat si First Lady Lisa Araneta Marcos kung magdalagan gid man sa anuman nga posisyon diri sa syudad sa Iloilo. Pero ang alkalde ang balya siya Mayor gyapon daganan ko. Balikan tayo matapos ang bilang importante nga mga panumdumor. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 21 to 27, 2024. It's Strike 2 for the month of April para kay Mr. Totong Villaruz kag sang iyang banda
bangod silang natalana nga maghatag sa inyo sang isa pa ka rounds ng great musical show sa Concert at the Plaza manginiinyo sa Abril 27 Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala de Iloilo Mags kag iban pa ang igaparapol sa mga suki sang Plus Wala de Iloilo. Sa Abril 28, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa La Tolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tagan nga kita sang grasya nga makit-an ang kahulugan sang pag-antos. Ngang pag-antos hindi magtulod sa aton palayo sa Ginoo, kundi nga magduso sa aton nga magparapit pagid sa iya. Plus Wala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni Anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan.
Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery sa Inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapones sang January 1942. Nagpakita si Calugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Ang cabbage o condrepolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Sunod kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi pagbakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulahan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sang imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig.
Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porson sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kun mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 bar examinations. Natapos niya ang associate degree in arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abuga siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Ang El Nino, ang natural nga nagakatabo sa bilog nga kalibutan, sa diin may eksperyensyahan ang pagtaas ng temperatura. May yara man inisang dala nga ulan, apang tuman kagamay, kag malaka gid lamang kun ipaanggid sa malawig nga tiyempo sang tag-ilinit kag drought season. Nagatuga inisang problema sa patubig sa mga talamnan, kag kahalitan sa mga pananom, bangod sa tuman nga init sang panahon. Bangod sa kakulang sang patubig, mas mabatyagan ang pagnubo sang ani sa mga tanom nga nagakinahanglan sang ulan ukon tubig. Sa sini nga mga lugar, ginaengganyo ang mga mangunguma nga magtanom sa mga alternatibo nga produkto kaangay sang mais, upland rice, utan o kon legumes. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877.
Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon JM Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablos ang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday JC Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de... 1 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa nga bumbuanay sa udto. Sa gyapon ko po nimo Bombot Siama Blanco Hover. Update sa politika. Si Mayor Jerry Treñas nagako nga threat si First Lady Lisa Raneta Marcos kon magpadalagan diri sa syudad sa Iloilo. Posisyon nga dalaganan sa eleksyon sa alkalde, mayor sa gyapon. Check ta mga balita way na Bombo Angel Tan direktamente karon sa may Iloilo City Hall. Tikon na madumduman pa sa aton sini iya nga mga tagpalamati sa nakaligad sini nga mga inadlaw si Mayor Jerry Treñas nagpayag diri nga may posibilidad or bukas ang posibilidad nga magdalagan siya bilang congressman sa syudad sa Iloilo. Pero subong hambal ni Mayor siya mapare-elect na lang kwa. Balikan ta si Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Yung Iloilo City Mayor Jerry Treñas Bombot Siam nga na-threat in siya ukon mangin threat si First Lady Lisa Marcos pananglitan nga madayon gid man nga magapadalagan in siya diri sa Iloilo City. Sa interview sa Bombo Radio kini Jerry Treñas iyang pahayag nga wala man siya sang may mahimo kung magapadalagan gid man si First Lady Marcos o kung First Lady Lisa Marcos diri sa syudad suno sa alkalde pananglitan nga mapadalagan ini siya kinalantaw niya diri nga posible congresswoman ini nga posisyon Bombot siya kay hindi man diri all the time makatineri ini si First Lady kundi dito abi sa Manila at least makakita-anay sila kuno kay iyabi nga pamilya kaga mag-amo ni plastada Bombot siya sa gihapon sa magapadalagan si Mayor Jerry Treñas bilang mayor sa gihapon kaga wala man siya sang minakit-an abi nga rason para magabaylohanay sila mag-switch sila ni Mr. Isa Treñas sang pwesto nga padalaganan kay gapati siya sa ikasarang mismo ni Mr. Isa Treñas nga magpadalagan kay tinakit-an niya nga competent candidate man in siya kaga gintaligpay man diri sa alkalde ang mga supporters nga nagakadto sa iabi from different like mga previous nga mga alkalde diri sa Iloilo City Balabong Siam nga naga-vouch sang iya nga support. Sige pamangkot rin si Mayor Jerry Treñas kung si una bala ini for reconciliation kay former Mayor Joe Espinosa Bombot Siam bala si ambal sang alkalde wala man siya kuno nagtanom sang kalain sang buot kay gambal niya diri nga ang politika amukid man na most of the time of the night kamo sometimes hindi kag kung ayuhay si wala gid sang kaso Bombot Siam kag willing man si Mayor Jerry Treñas kung miara ang mga former mayors magpadalagan for city councilors subong abi nga 2024 election willing gid ini siya nga makatrabaho sila pananglitan magdaog pero ang quandary ni Mayor do sa gihapon api sarabi nga mag-ayuhay kamo mga former mayor do at the end of the day dapat sinubantayan mo sa gihapon ang likod mo Bombot Siam para makasurvive ka man sa ginatawag nga politika. Pamatian ta bala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa nga aton interview. Ako first of all nalipay gid ko sa mga developments last week. Kay ito mga supporters ni Mayor Joe nagkadto sa ako, no, you know, whether they consulted Mayor Joe or not. I hope eventually makakonsulta sila kay Mayor Joe, but nalipay ko nagkaladto sila sa akin. I was really surprised. No? Ako bala daw wagin man ko tumar sang malain nga buot. Kita mo si akon Vice Mayor kontra man na sa una. Si Jeffrey kunyara na espiya. Si akon konsehal si Sarabia man na espiya. Si Mandre espiyak mo na, no? Yakap espiyak mo na. Si Alan daw yung way man ako po sa ako, no? Dependent. Si Free dependent man. You know. Amo ginaya ang politika. Sometimes, danay ka mo. Sometimes, hindi mo ka mo danay. But
Basta sa kayuan, danay ko mo. No, hindi ka man problema siguro. As long as clear lang ang pagbinuligay. Or maybe the chief of staff of the congressman. Yes. Hindi ako yung madumot. But we have also to protect our turf, no? Politically. Ang politika, bantayan mo man mo likod mo. Kaya inalam na survive ka man. Mayor, may mga info ka nga, mapadalagan din man din si Juan, si First Lady. Hindi si Lilo, sir. Nakapila kami mag-istorya. Tiyo sila nga sa akon, last time, sang dinagyang. Liya, ko, ma'am, kadto ka dari sa dinagyang, hindi na ko na, kay istorya naman na karon nga madlagan ko da. Ambot ko madlagan siya. Tanong ko na madlagan siya. Ayan na iya. Hindi man, sir, threat. Hindi ba siya threat? If ever magpadalagan. The wife of the president is always a threat. Pero mati, kung madlagan siya, congressman siya. So, hindi ka na sir padalagan congressman? Ite, why man sila star mo? Di kag updan, yagid ba na yang adalakat. So, tima congressman siya. So, ma-mayor ka lang diba, sir? Di daw ma-mayor man ko. Sa subong daw tanaw ko, wala rason na. I do not see any reason why. Because first of all, Raisa is a very competent candidate. She graduated from the Assumption, the political economy, and she has an MBA. She ran a business for so long, and during the pandemic, I saw how she attended to the needs of the Ilonggos. No? Aside sinati, ligan taman siya. Iti balaan taman tanan kita gusto ta competent man naton leader diri. Especially with the support of Mayor Joe, assuming that will happen, dako man nga bulig kay the last time naglagan si kung Jam kontra kay Mayor Joe, do time lang to ilaban si. Bombot siyam na batian sa mga kabombo nato na si Iloilo City Mayor Jerry Tranya. Yanong butsilingon si Nigel nga si former Mayor Joe Duterte Espinosa, si Bilas, uliay na sila sang Mayo nga pagtamdanay ni Mayor Jerry Trenya sa Bomboy Jail? Wala pa man ni Bombot Cham sang Abido Communication ni sila nga duha directly, kundi nagkadto lang gid diri ang mga supporters ni former Mayor Espinosa kagati nagapahayag sang iya nga support si Mayor Jerry Trenya, pero personally kuno Bombot Cham wala pa ni sila kuno kasturyahan for reconciliation abi or anything masturyahan nila in between. Okay. Pero sa bayan ni Mayor naghalin nga kumadalagan si First Lady Lisa Raneta Marcos. Ang dalaganan niya representative. Congresswoman. Ti mabungguanay sila ni Raisa Treñas Cho. Three-way mama kabig tabla nga three-cornered fight. Ini pero ito malabo kay mayong pagtamdanay ni Congresswoman Jam kang ni First Lady Araneta Marcos alang-alang karon iya nga mabungguanay sila sa pagka-congressman. Yanong matabo sini si First Lady madalagan congressman, si Congresswoman Jam mapaiway or may dalaganan siya nga iban nga posisyon or ma-mayor siya o granting for the sake of discussion. Pero nakambal si Congresswoman Jam nga may ginambal siya kay Mayor nga ginarespetarya ang desisyon. Pero tiway man to abi ma-plastargin Mayo kung ano nga desisyon to. Ang desisyon niya nga mathag malang sa mga taga-syudad sa Iloilo is that nga ang luyag niya ni Mayor nga magdalaga ng iya sining anak nga si Inday Raisa Treñas Cho sa pagka-Lone District representative. Di ko na naman niya kunong desisyon ni Mayor, ginarespetar ni Congresswoman Jam.
Amo na ganibong botsyam do pati si Mayor din nakabati naman sa istorya sa posibilidad nga makapadalagan diri ang First Lady sa Iloilo City. Abot silingon do wala nila ginadula niya ang posibilidad nga ganibong botsyam. Pag do mas nagadako ang mga bagay nga dapat nila pangatubangon when it comes abi sa dalagan kag hampang sang politics diri sa bahin sang Iloilo City. All right. Ini si Bombo Angela Pichilierta na para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report. Si Mayor Jerry Trias nagpabutsyag nga ang mga supporter ni former City Mayor Jonathan Espinosa sang iya sining bilas nagpanulong kuno sa iyato kag nagpabutsyag nga ang ila sining suporta yara sa kay Mayor Jerry Trias kag Inday Raisa Trias Chu. Oh? Ti ambal ni Mayor sa ti way man kuya nagatanom sang kalain sang buot amon aya sa politika. Pwede ka mo mag-inupdanay, pwede man ka mo magkuluntrahanay. Pero ginabantayan ko lang yang akon sining likod man kay basi bla kung patalikdon lang ko kagahan usan ko dara karon ka yabi tubo sang ginakabig ko nga kaupod. Sa aton sinimatag para mati. Sang ginpamangkot si Mayor Jerry Trias kung madalagan abi si First Lady Lisa Raneta Marcos diri sa syudad sa Iloilo, hindi kuno mayor. Kaysa nabatian niya congressman or lone district representative. Kang ginakabig man sini nga threat. Is that the reason why kun nga karon iya banwa nga makapila ka bes nga napurnada ang sumpa sa Partido Federal ng Pilipinas ni Inday Raisa Trias Chu kaupod sa pila ka mga incumbent kag aspiring city councilor diri sa syudad sa Iloilo. Di ba kung madumduman ta pa April 10, tapos nag-15, tapos nag-18, pero tiyas na sumong duwa magyapon binati-bati. Rason nga nga ba si Mayor Jerry Trias siya hindi man ginamo sina ka-importante ang partido sa pagpadalagan. Maybe may dako sini nga factor but hindi amo sina iya ka-importante suno pa sa alkalde. So anong plastada sina Dri Banwa kay last time to naghambal si Mayor Jerry Trias niya ginakonsiderar ko man ang pagpadalagan sa kongresista? Sa aton sini makabumbo? Tiginhatag niya pagani siniyang ihemplo. Siya katulad bala sa kay Gobernador Toto. Pwede siya sa executive, pwede siya sa legislative. Katulad sa iban man siniyang mga politiko. Pero may mga nagahambal man nga, ginakonsiderar na ni Mayor nga magdalagan sa congressman kay perdipilo si Inday Raisa Trias Chu sa kay Congresswoman Jam Baronda. But kung ang First Lady yara karon sa picture sa aton sini nga mga tagpalamati, sandig sa pahig ni Mayor Jerry Trias nga madalagan siya congressman, kay hindi man siya katiner diri kung mga mayor siya, kaya kontrahanay sila nga tatlo, pero sa nasiling ko na gani, maayong pagtamdanay iya ni Congresswoman Jam, kang ni First Lady Lisa Raneta Marcos, sandig sa mga laragway. Kaya lang kagad daw hindi man guro matabo nga magkontranay sila pero hindi kita makambas ang patapos. Kay anything is possible sa politics. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero si Mayor nagambas niya mamayor na lang ko. Kay lang taon na to, huwag man sa mabakod-bakod subong iyang kandidatos pagkalkalde. Ang away diri subong sa syudad sa nga Iloilo, yara sa pagka-congressman. Kay ang ginatugpo ni Mayor Jerry Trias, baguhanon.
Pero kung lang tawon ni mong iya siniya nga credentials, hindi mo man mako-ako. Hindi mo man siya mabaliwala. Oh? Kag competent man sinday Raisa Treñas, chuk. Oh. On the other hand, sa aton sini nga mga kabumbo, re-electionist or incumbent ang iya sini nga kasumpong. Ina kung magdalagan gidman si Congresswoman Jam. Kay kung kumangkoton mo iya si Congresswoman Jam, hindi mo siya kasabat direkta. Ang iya lang niya, magapadayon lang siya kuno sa pagserbisyo kag magpalapnag sang gugma. Oh? Kamula na yung sabat ni Congresswoman Jam. Sa aton sinimatag palamati. Kag duay pa yasang dinahom-dahom, pero ginalantaw naton. Oh? Kag kung lang taon naton ang realidad, hindi lang man niya pagbasta-basta ni nga buhian ni Congresswoman Jam. Ang duwa ka termino nga pinangabudlayan niya, ang naestablisar niya nga mga proyekto, ang luyag niya pa i-establisar nga mga proyekto. Oh. Ibot silingon iya banwa nga hindi iya do kasubong iduhol ya lang or mambala sabi sige ah. Oh, kamo naman di mapahuway-huway ko na hindi mo sina. Sa aton sini makabumbo. So, ang hampang karon ukon ang makabig naton iya sa mga tinaga pabala fight bumbumel kag ang hampanganay sumong diri sa syudad sa Iloilo yara iya sa pagkakongresista. Mayor subong iya nga kandidato wa isang bakod, no, wa isang may ma-contest sa kay Mayor Jerry Triñas. So ang panganay subong iyara sa pagkakongresista, hindi man niya kapadalagan ka Mayor si First Lady Lisa Araneta Marcos kung maglagan giman siya, timano siya kinanglangan na kung Mayor ka matiner kagin mo. Diri sa syudad sa Iloilo, ti pamilya iyara tos Malacañang. Oh, kag kita nyo naman sa mga social media post sang First Family, inadlaw lang yang hindi magkitay si President Bongbong Marcos kag si First Lady Lisa Araneta Marcos. Gasunggod kuno dayon yan si First Lady mo. Di kinanglan nga krukupan naman siya ni President Bongbong Marcos kag lakatamalan tao ta concert. O kung ano man nga date nila para nga mampawan lang kuno First Lady. Tido kung mayor, tido alang-alang. Kay dapat matiner gid sa mo. Pero kung congressman, bisan si Mayor Jerry Triñas nagambal, niya kung maglagan nga man siya, ti congressman guro Di ba? Oh. Ti ano three-cornered fight? Barunda? Marcos? Triñas? Sa aton sino makabumbo sa pagka-kongresista, pananglitan kung magdesisyon si First Lady nga magdalagan gin man abi diri sa syudad sang Iloilo. Galikiti ko paminsan ron, ano gini abing ari sa syudad sang Iloilo nga interesan sang First Lady? Nga inukno yung gini abing kaugalingon niya? Hindi bla? Sa aton sini matag palamati? Kung ikaw abi, pamangkuton, nga inuno ginabi ni First Lady Lisa Araneta Marcos ang iyalawas diri sa syudad sa Iloilo. Oh. Tiyan mo na karon ang isa sa mga ginahimulsuan man kay si Mayor Jerry Triñas siya ginakabig yang threat. Si First Lady Lisa Araneta Marcos sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Pero ang alkalde nagambal nga sinya mayor na ang laganan ko Oh. Ti mayor ng dalaganan ni Mayor Jerry Triñas kay way man sang kontra nga bakod. Kag ining hambal sang alkalde nga mayor laganan niya kung ako'y magbasa sini. Hindi pa niya sureball Oh, sa aton sini makabumbo. Dugay pa ang May 2025 elections, no? Dugay pa damo pa niya sang posible nga matabo
may mga pagbago, may ara sang Waikitak Baloma, si Subong may updanay, pero sa tunga-tunga dira karon banwa sang tuig 2024, no? Or maglapit na lang iya mag tuig 2025, pasi bala makibot kita may another breakup naman. O kag may new alliance na naman. O sa politika wala ti permanente nga mag-abyanay kag kontranay. Permanente lang nga interes. 1 minuto na nakaligad sa takna sining alas 2. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Momot Chama Blanco Hover. Nagabilin sa imo. Sang manenay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 21 to 27, 2024. It's Strike 2 for the month of April para kay Mr. Totong Villaruz kag sang iyang banda. Bangod silang natalana nga maghatag sa inyo sang isa pack rounds and great musical show sa Concert at the Plaza. Manginiinyo sa Abril 27, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napuro ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag iban pa ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Abril 28, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa La Tolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tagan nga kita sang grasya nga makitaan ang kahulugan sang pag-antos. Ngang pag-antos hindi magtulod sa aton palayo sa Ginoo, kundi nga magduso sa aton nga magparapit pagid sa iya. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok, natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization.
Ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Padayon nga ginaeksperyensyahan sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini. Gani, agod hindi kita tuman nga maapektuhan, kinahanglan ang mga masunod nga pamaagi. Magkinot sang tubig. Hindi pag-uyangan ang tubig kag sawayon ang mga kabataan nga nagahampang sang tubig. Kung hindi magkinot sang tubig, padayon nga maganubo o kung maubos ang tubig sa mga dam o kung suba. Una sini nga maapektuhan ang mga irigasyon sang talamnan. Magtipon sang tubig. Kung nagagamit ka sang shower sa pagpaligo, mas maayo nga ipaiway anang ini kag magamit lang sang kabo. Ini bangod mas madamo ang makonsumo nga tubig kung nagagamit sang shower. Dapat man nga magamit sang baso kung ikaw ang nagapanipilyo, bangod kung kaisa, ang iban nga tawo nagagamit na lang sang gripo, samtang sige-sige ang patubod sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nagaproblema ka man bala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bugod sang tuman ka init nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskwelahan. Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kung sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kung adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat o kun ginapamatian. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Pilipinas, it is now 2:11 in the afternoon. Mayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program. It's the 23rd of April 2024. Mainit sa gihapon nga Martes. So, good afternoon sa inyo. What a very tiring morning I had. More ang parik-parik sa mainit nga panahon. Pero sige lang. Carry pa rin. I hope kamumandira, ha? Whatever situations you are in right now, carry pa rin. So, kumusta ka mo? Kumusta ang istorya ninyo dira? If may ready na, kag pwede na nga ma-email, palihog na lang paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you can send your stories sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Umpisahan natin ng maaga. Here's our song para sa inyo tanan. This is from Danielle and Dave Alvarado. Vows. Good afternoon. This is Tita Regine. Welcome sa KLP. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise to this day that no one can take you away.
forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. Do you still remember your vows? I hope so, and keep your vows forever. A promise is a promise. Janiel and Dave Alvarado para sa inyo. Vows, mga kabombo. Ang ato yung oras, it is now 17 minutes after 2 o'clock. Welcome again, and hello sa mga bago lang nga nag-join sa aton dira, wherever you are, wherever you came from. Sige, take a deep breath, relax, medyo sip sang inyong water dira. Mampisa na ako basa sa aton yung first story for today. This is from Nazneen, sang 1st District, sang Iloilo. Daw newbie ining si Nazneen. The letter says, Dear Tita Regine, una sa tanan, salamat kay imo napilian nga basahon ang akon nga sulat sa subong nga adlaw. May ara man ako kasaysayan sa kabuhi nga kabay pa mangin inspirasyon sa iban. Para umpisahan ang sulat ngayon, ihinago na lang ako sa ngalan nga Nazneen sang 1st District of Iloilo. Bata pa lamang ako, namulat na ako sa mabudlay nga pangabuhi. Ikaduha ako sa 4 ka magulutod, kag puro kami babayi. Ang amo na may nagaobra abroad. Rason nga hindi namon siya kaupod sang nagdako kami. Although nagapauli man siya, kag may times nga wala siya nagabalik dayon sa abroad. Given that we are all girls, na-learn namon ang mga obra nga panglalaki. Halin sa pagpangahoy, pagpahara baka, kag kanding, pagsag-ob sa bomba, kag ang pinakaabilidad namon nga magsaka sa niyog nga mataas. Going back to my personal experiences, tita, mahambal ko gid nga grabe ang mga inagyan ko sang bata pa ako. Sang grade 1 ako, damo ako pilas sa ulo. Rason nga ginpakalbo ako ni mama. Hambal niya nga mamango kuno ako kun madamo sang kuto kag lusa. Apang sa nag-recognition ceremony, isa ako sa mga nadala sa honors list. Nabuligid ako dito, tita. Kag didto nanuto ako paano ipakigbato ang akon kaugalingon. Sang una, tita, magkadto kami sa eskwelahan, ang pamasahe piso o kun 2 lang. Ang balo namon tig 5 ka pesos lang. Kag kun magpauli, ginalakat lang namon ang 5 kilometers halin sa eskwelahan. Mabudlay, apang masadya ang akon nga childhood. Madumduman ko pa sang una, uso sa school nga may mga nagabaligya sang booklets, dictionaries, kag drawing books. Nahisa gid ako sa mga classmates ko nga ginabaklan sang ila mga parents. Ang amon parents, tita, very practical gid sila. Amo na nga mas ginauna nila ang mga priorities kaysa sa mga amusadto nga mga bagay. Luwas sa eskwelahan, pagpauli namon, tita, matigang pa kami sina. Hindi pa sa uso ang rice cooker. Amo nga makabalugid ako magtigang sang mano-mano. Tapos manghimos kami ka mga kanding nga puwerte ka pang sut pa ka kon ka isa. Tuon. Kisagapis ngo na ako kay balik-balik kami sa uma para maghakot kang kahoy. Sa subong nga panahon,
Kung sakiton ka sang ginikanan mo, madamo na sang layi. Apang sang amon time, makasala ka lang kag magtinamad, lagson kagid sang barakol. Hambal gani nila, everything is weapon to a Filipino parent. Despite sang gamay nga balon kag limited nga resources, nangin masupog ako sa pag-eskwela. My mom was the biggest contributor as to why I succeeded a lot in academics. Siya ang nag-push sa akon permi. Bisan mataas ang expectations kung kaisa, gina-try ko gid nga madala permi sa honors list. Sang grade 4 na ako, nag-obra si mama sa city. Kag si papa, ang sadto, wala siya obra tita, gani siya ang nag-aatipan sa amon. Nadumduman ko pa nga first day of school sadto, tapos gainulan, kag malate na kami. Bangod ang tinigaang namon, kadugay magluto. Way kami nakastock sang kahoy sadto, gani plastic ang ginasunog namon para nga makaluto. Di makaluluoy ang itsura ko nga nagsulod sa eskwelahan, kag ang balon ko nga kanon, lagdos pa. Bangod wala si mama, syempre tita, mabudlay gid katama. Sa lamharon ko nga edad, ako na ang nagalabas sa mga lago sa mga utod ko. Kag pati kay papa, to the point nga kakapilasan ng akon kamot. Sa amo to nga time tita, permi nagaaway si mama kag papa. Kay si papa, ara permi sa sugalan, bilyaran, ukon ilimnan. Nasaksihan ko kung paano sila magsinggitan sa amon na tubang. Kag tita worst, sakitanay pa. Tama kasakit tita Regine, kag traumatic para sa amon. Naagyan man namon tita, nga simuon sang amon mga tupad balay, kag bisan ang amon mga relatives. Kung may mga family gatherings, do mga hangin lang kami, kaya wala kami ginasapak sa iban. Sa kapigaduhon namon, permi pa kami gapangutang sa Tiangge, kag daw gadwa-duwa na ang tindera, kung pautangon pa kani, kay malaba na ang amon listahan. Ang iban tita nagahambal, nga abroad si tatay mo, pero gabok ang inyo balay? Oo tita, ang amon balay, made of kahoy, kag nipa lang. Tapos nagatulo pa kung mag-ulan. Sa salog kami nagatulog, kay hindi gid uso ang foam sang una tita. Bisan TV, wala kami, kay naguba man. Ang amon lang gid kalingawan, amo ang mga drama, balita, kagining kahapon lamang sang Bombo Radio. Pag summer tita, kundi damo mga fruit-bearing trees ang nagapamunga, baw ang amon obra tita, mangawat kami kamonsil kag Indian mango. Haha. Apang warning sa kabataan subong ha, hindi nyo ini pagsundon. Di dapat sini tita may skills kagid nga daan para kung magabot ang tag-iya, mapalak kami gidayon dalagan. Kung baga sa amon magutod, may nagapaningit, may gapulot sang kamonsil, kag may lookout. Importante galing lookout, no? So, kasadya lamang panamdumon, tita. Sa una, tita, parate kabudlay nga ma-afford ang mga simple nga mga bagay. Bisan tsinelas namon nga bitas, ginabutangan namon alambre, para pwede pa masuksok. Kung may mga birthday celebrations, wala man handa, tita, apang wala kami nagasunggod. Kaya naintindihan namon ang amon sitwasyon. Before, tita, bata pa kami, ginapalibod na kami sa mga utanon sa aga. Tapos sa hapon, malibod kami ice candy. Ang iba nga kabataan, nagahampang. Tapos ako, nagabaligya ice candy. Natabuan pa once, tita, nga may ara man nagbaligya ice candy lapit sa pwesto ko, kag halos tanan, didto nagbakal sa iya. Apang ang akong baligya, natunaw na lang. Wala gid na buhinan. Nagahibi ako pa uli. Kaya kung makabenta ako tani, tita, ginahatagan ako ni mama sang 15 pesos o kung 20 pesos. Kagdako na ina nga bagay sa akon. Moving on with my teen life, tita. High school ako, kag-ara na ako sa grade 9. Ang iban ko nga classmates may mga cellphones na, ako wala pa tita.
Puwerte gid ako ka-focus sa akon pagtuon. Kag strict man akon mga ginikanan. Amo nga sadto, wala gid sa bungog ko ang magnobyo-nobyo. Apang sang tiyempo nga ini tita. Si mama kag papa ko daw wala na tsansa kay wala na sila ga sa pakanay. Matandaan ko gid tita, February 14, 2017, Valentine's Day. Amo ini ang adlaw nga flight ni Papa kay nag-obra siya liwat abroad. Di may ara kami program sa school sang amo to nga tiyempo, kag timing, may nag-agi nga eroplano. Naghibi ako tita, kay mapalayo na naman si Papa sa amon. While on the other hand, si Mama nag-decide mag-obra sa city liwat. Kay tita, hindi ko niya gusto magsalig sa akon amay. Na-mention ko tita, nga 4 kami ka mag-utod kag ako ang ikaduha. Ang akon magulang, tita ginpa-eskwela sang tito ko. Kag wala namon siya nakaupod sang almost 8 years. So sang time nga ini, 3 na lang gid kami nabilin sa balay. I served as mother and father to my younger siblings. At my young age, tita, nasa 16 pa lang ako sadto, ako na nag-aasikaso sang halos tanan. Amo ini ang pinakamabudlay nga part sang kabuhi ko, tita. Kinahanglan ko i-balance ang akong pagtuon kag ang mga responsibilidad sa balay. Didto natun-an ko magluto dapli. Bali, tita, ginatawgan ko lang si mama, tapos gina-instructionan niya lang ako niya. Bali, ginbilinan niya ako sang di-keypad nga cellphone. Tita, halin sa school, bisan serum na, manglabagid ako, tita. Kay 2 sets lang ang akong uniform. Tapos, matigang pa ako sina. Sa aga, nagapamubod ako sang manok. Tigang kagluto dapli. I'm always thankful nga ang mga manghod ko nagka-cooperate man. Bisan paano, tita. One thing, hindi ko pa malipatan sadto, nga sa sobra kagabok sang balay namon. Ahay, ang amon kusina, tita. Naguba. Nagkiwi gali ang haligi. Ti, kundi do naghilay man amon kusina. Pero sige namon gamit sa gihapon. It's still vivid on my mind nga nagsulod ko sa klase nga wala balon, tita. Kay wala kapadala si mama kag papa. Kapangayo pa kami kon kaisa sa mga tita namon, apang may mabatian kagidanay nga istorya. Naluoy gid ako sa mga manghod ko. Sa mga time nga ato, tita. Ako kaya ko ang kaugalingon ko, apang sila bata pa sila katama. Almost 3 years in that situation that I was honed on becoming an independent woman that I am today. Dito naka-learn ako paano magpaninda, mag-balance ang akong finances. At the same time, mangin academic achiever. My mom's happiness is on me being listed as one of the honor students. I strive and I thrive, graduating in senior high school, ranking top 2.5 in the entire graduating class. Not bad, tita. Considering nga wala ako masyado resources ang time nga ato. By the way, ginbakla na ako ni mama cellphone sa grade 10 ako as a reward for my hard work. And there, my pasaway and love life era started. Maybe i-include ko ini sa next story ko. 2018, sa nag-decide na gidman nga ipaguba ang balay namon, kaya nakapatindog si Papa sang concrete, kag mas dako nga balay. Te, ngangagid ang mga chismosa, kag libakera sa amon barangay. Nga hambal nila, wala may malabot si Papa. But then, we made sure to keep our feet on the ground, kag ginabalikan gid namon, kundi in kami naghalin. As I navigate through college, tita, ginpili ko ang kurso nga accountancy, bisan slow gid ako sa math. Gusto ko gid permi nga ginapabudlayan ang kaugalingon ko, kag i-challenge ang self ko beyond my capabilities. Originally, I really wanted to become an English teacher. I heard sa laon ko nga lola saying, "Ma-teacher ka lang? Masakit ka mga tinagka, kay sila dapat ang nagasuporta sa imo. Apang sila pa ang nagabutong sa imo paidalo."
2020. And pandemic happened, tita. So, online class gid kami at that time. Ang akong device is cellphone lang gid, nga galag pa. Walang akon mga classmates, may mga laptop na kag mas mahapos para sa ila. I was enrolled in a private school, so mostly gid sa mga classmates ko may kaya. Pero, it was not a hindrance for me, tita. Sang nagwa na ang dean's list, nagpalak man ako ka-scroll, hastagid sa pinakadalom sang page. Kag nasubuan ako, kay wala ko nakita ako nalan. To my surprise, ang akon ngalan, ara gali sa top 5. Abi ko daan, tita, naka-alphabetical ang order. Dito ko asta sa idalom. So fast forward, 2022, sa nag-start kami panghikot papers, kaupod ang magulang ko, kay gina-process ni Papa ang amon residency visa sa New Zealand, tita. April 2023, sang na-approve ang amon visa, kagrabe gid akong kalipay. Sino man maguna-una, nga ang yagit nga bata sang una, kag pigado nga pamilya, nagaamat-amat na successful. I was in third year college, kag nag-decide na gid ako mag-stop, tita, para i-pursue ang New Zealand dream ko, kaupod ang magulang ko. Currently, ari na kami, kag may work naman ako diri, tita. Tuod gid man ang hambas ng iban, nga mabudlay ang abroad, tita. Habi nila, damo ka kwarta, pero kamahal man mabuhi diri. Nag-aobra ako bilang warehouse worker diri, tita. Kag sining April 18, 2024 lang, we celebrated our first year since we arrived here. Despite being here, I feel so incomplete. Kay gusto ko na gid mag-eskwela liwat, tita. Pero madamo pa sang kinahanglan nga i-consider. However, nasadya man ako at the same time, kay nakabakal na ako sa mga bagay nga gusto ko halin sa akon kinabudayan. At the age of 22, I was able to buy my own car, nga very proud gid ako. Sa una, ginalakat lang namon pauli halin sa eskwelahan. Tapos subong, may salakyan na ako. I can say the tables have turned. This story can be a testament to all that you will have your own time. Madamo pa nga kabudlay ang maagyan ko diri, apang pakabakod gid, kag i-surrender sa Ginoo ang tanan. I can't detail everything, tita. So siguro, hasta na lang diri ang akong kasaysayan. I am an avid listener since bata pa ako. Madamo na nga mga inspirational stories ang nabatian ko diri, and now is the time that I can share mine. Salamat gid sa pagbasa sa malawi kong istorya, tita, ang tagpadala. Nazneen, sang 1st District of Iloilo. O diba, Nazneen, habang buhay may pag-asa and you can never tell kung ano ang malabutan sa isa katawo, no matter how low that person has started. May ara da yang do halos wala na gidya, wala kanon, wala bayo, wala balay, wala mga paryente, but then sa kaugalingon ng pag-ukod, sa pagpaninguha, ay naging very very successful. So just like you thought nga amo na gid kabudlay sang pagpangabuhi kay tihalin sang una do puro lang gid kabudlay. Pero may blessing gali nga mag-aabot sa inyo. And who would ever think, di ba before, gina-dream nyo lang at makaupod man kamo to sa father nyo, mapa New Zealand man kamo. Pero look at you now. And look where you are now. Hindi ba? So, umpisa na to experience the comforts of life because ang imong mga pagpangabudlay. And see, napatindugan ka mo sa inyong amay, sang konkreto nga balay, mabakod, mas malapad, mas dako, mas maaliwalas. And subong, you are earning much kung i-compare mo kung ari ikaw diri sa Pilipinas. And I'm sure, grabe gid ang imo nga paghimakas dira because you have so many dreams, not just for yourself, but also for your family. So just wait a little.
makapadayon ka gid sa imong pag-eskwela. For the meantime, do things nga makabulig sa imo, maka-empower sa imo, and maka-equip sa imo. So good luck sa imo dira sa New Zealand, Nasnin, sang 1st District of Iloilo. We have more stories coming up, mga kabombo, sa gihapon. This is Tita Regine, magapanumbalik ang KLP, pagkatapos lang gid sa pila kami importante nga mga pahibalo. Ang Iloilo ang pinakaunang nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang unang nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sang salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tao. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sang pagkaon.
Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Nagumpisa na ang El Nino phenomenon. Kag bandabo inisang epekto ilabi na sa palibot kaangay na lang sang pagbag-o sang kalidad sang tubig. Pagkapatay sa mga isda bangod sa pagbag-o sang kalidad sang tubig kag pagtaas sang posibilidad nga magka-red tide. Mas gamay ang isda ang mahimo mahulik bangod posible nga mag-migrate ang mga ini bangod sa pag-init sang tubig kag pagnubo sang tubig sa mga dam nga mahimo mangin rason sang pagnubo sang supply sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga Buena Mano Salvo Year 18 ng Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Yes, we have a lucky winner for this hour para sa ating exciting promo Buena Mano Salvo Year 18. Nag-apid sa Silver Swan Soy Sauce bilang iyang proof of purchase, 57 anyos ang edad. Congratulations sa taga Rizal, Estanzuela, Iloilo City. Congratulations sa imo, Concepcion Miliam. Again, Concepcion Miliam sa Rizal, Estanzuela, Iloilo City. Silver Swan Soy Sauce ang proof of purchase. 57 anyos ang edad. Ikaw ang atong winner. Kadto ka na diri sa estasyon sa Bombo. Nagahulat ang imong 500 pesos nga cash bilang premyo and a gift pack worth 500 pesos also. Nagabutan siya sa presensya ng atong FDA representative, si Ma'am Crystal Jane Lyson. Again, congratulations sa atong winner for this hour, Concepcion Miliam, San Rizal, Estanzuela, Iloilo City. Balik kita sa pagbasa sa mga exciting mga istorya diri sa KLP. Ari ang isa ka sulat nagikan sa kay senior citizen, and I'm sure nagapamatik isa sa po.
Good afternoon, gidira sa imo, sir. The letter says, Dearest Tita Regine. Peace be with you. Ari naman ako, Tita Regine. May gusto naman ako nga i-share. Wala man ako obrahon kay Huwebes Santo subong. Uy, Huwebes Santo ginsulat ang ini nga letter. Kag pag-abot sang letter ko dira sa imo, tapos na ang Kwaresma. Yes, gid. Last month. Ang Kwaresma, Marso, Abril na kita subong. But nevertheless, it's never too late. Magpadala sang story. So my story, tita, is about Kwaresma. Nadumduman ko pa subong ang bad experiences ko during those days. Grade 3 ako sadto, sang matabo ang experience ko nga kakakorolba gid. Kada Miyerkules Santo gani, tita. Si nanay kag ang akon mga tiya nga laon, nagapang Waresma gid dina kada tuig. Nagadayon na sila sa amon paryente sa Banwa Sanguton, sa balay ni Manding Consing. Nagatener kami sina didto, hasta pa magdomingo, kinagalantaw pa kami after the mass, tutod kay Judas, kay nagalantaw kami sang dampong. Ina ba na Tita Reg, ang jutay nga bata, ginasulod sa pinakamanami nga daw arko-arko, kay ginatuntun ina sa ingod sang mahal nga berhen, sa pagkitaay na nila sang iya anak nga si Jesus. May ginahambal ang ina nga bata, nga anghel or angel, nga kanami pamatian. So amo ina, ang ginaistorya sa amo ni nanay kag tatay. Amo ina, nga galantaw gid kami, antes magpauli sa uma. Sang Friday sa gabi, ang mga tawo nagakadto sa simbahan, kag magduaw, kag maghalok sa kay Jesus. Nagkadto man kami, Tita Reg, upod sa akon mga utod kag pakaisa, ara man ang mga tiya ko kag sinanay. Nagalinya man kami kag ang mga tawo sobra gid kadamo nga nagadinaguso. Nagadali sila nga makaabat kay Jesus para makahalok kay ang kalabanan nga mga tawo mapauli pa sa uma. Kag sang una, tita, iwat gid ang tricycle kag ginalakat lang sa mga tawo pauli. About Tita Reg, waay gid ako kabatsyag. Binayaan nagali ako sa mga upod ko kay grabe gid kadamo ang mga tawo. Tuman gid kagutok ang pila. Pagkabatsyag ko nga wala na sila, nagpanagilot ako sa mga tawo kag magwa sa simbahan. Tuduhan ko nga dalagan. Ano-ano man ang idubuang man. Puwerte ang kulba ko, Tita Reg. So pag-abot ko sa bangga, dalaga naman ako balik sa simbahan, pero hindi ko gid makita ang mga upod ko. Balik naman ako sa bangga, pero hindi ko pa gid ma-familiarize ang kanto. Daw maano na gid ako sa kakulba, Tita Reg. Grabe, nakamala ang puwak ko sa kadalagan, pakadto kag pabalik. Siling ko sa akon kaugalingon, mayo siguro, mamangkot na lang ako, kundiin ang balay ni Manding Consing ay. Ikatlo ko na nga balik-balik sa bangga, kapoy na gid ako, kag halos daw malipong na gid ako sa kakapoy, kag kakulba. May isa ka babae nga nagliko sa bangga. Tikintawag ko, Lola, pwede ako kapamangkot? Hindi ako katultol magbalik sa balay ni Manding Consing. Bal niya. Ang bana niya, polis? Siling ko, oo, amo na siya. Nga din imo pod. Siling ko ay nagtalang ako, kay wala ako kahibalo. Pagbalikid ko, wala na sila. Ahay, tingala, ako man nagapalang lapsi ka. Lola, grabe, gid ang kakulba ko. Sa sunod gani, ang bal niya, uyat kagid kay nanay mo, ha? Siling ko, Lola. Nakita mo na ang masanag nga suga sa sunod nga poste? Pag abot mo dira, maliko ka sa tuo. Dira sa unahan ang ilabalay. Ay, siling ko, Lola, tultulan ko na ina. Dapat sa ikaduha gali ako nga bangga maliko. Salamat, gid Lola.
Di pag-abot ko sa balay ni Manding Kunsing, grabe ang kulba ni nanay. Siling niya, di ka nagalin man. Hindi ahamak ang kulba namon sa imo nga bata ka. Ano abi kay nagpanaw ka mo, wara gid ka mo nanguhit kanakon. Hambal ko. Din dun imo jacket. Ay ambot, hambal ko. Basi nawigit sa sobra ko nga dalagan. Baw, mayad lang to. Kaya nagtudlo kanimo, hindi aswang. Tapat kagidaan. Takluban na ikaw ka para kulwan. Kag ihawon sa Paskwa. So, amo na tita Red, ang balinanay sa akon. Amo ina, nga kada Biyernes Santo ti gabi, madumdumahan ko gid ang pinaka-memorable experience. Siguro nakapoy ka na tita Red, kag nahamot sang basa sa sining akon sulat. Nasa na lang diri anay kag pag may time naman ako, damo pagid ako inog-share sa KLP. Kabay nga nag-enjoy man kamo pamati isang akon makakurulba nga story. So madamo nga salamat tita Red sa pagbasa. Ako gali sa senior citizen ang inyo suki sa KLP sa 3rd District of Iloilo. Batod no, sa una bala sang gagmay pakita ang tanan gina nga mga ginapanghimo during Quaresma. Ginahimo tagid like ma-procession kita, masimba kita, maduaw kita, tapos ina pagid bala ang gabi. Kung gabi na bala nga gin ang Dolorosa na bala. No gani tawag na. Basta gabi na gina-procession pa na bala no. So doon di man kumpleto ang ato nga Quaresma nga experience kung hindi tanan-tanan mapang-experience or hindi naton tanan-tanan mapang-obra, mapanghimo. But of course, as we grow old, we little by little understand what is the essence of Quaresma. Diba? Si Jesus nagpakamatay sa cross para nga luwason kita sa aton nga mga sala. And then, nag-resurrect siya to give us eternal life, to give us eternal salvation. So, managling mga naagyan sang una, senior citizen. Di subong tulain na gid, no? I do not know if ginahimo nyo pa ina ang mga butang nga ina, like ang pag-procession, ang pag-duaw, everything, no? Halin ginagani sa pagpa-bless ang imo nga palaspas, hindi bala? So, ina tanan, mga things nga aton nga madumduman sa bata pa kita, and at the same time, we can just recall, no? Ang mga hindi gid naton makalipatan, nga parts ng nga mga experiences naton sa kita bata pa. Well, anyway, thank you so much. I am looking forward sa mga more stories nga imo pagid nga i-share diri sa kahapon lamang program. For the meantime, ginapasalamatan ko gid ikaw, senior citizen of 3rd District, for the story nga gin-share mo sa amon sa sini nga hapon. Alas 2:54 ang ating nga oras, magabalik ang KLP pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yeah. Lutuon sa maayong. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Magpabilin nga safe kag healthy sa panahon sang El Nino. Magkinot sang tubig kagamiton ini sa insakto. Takluban ang mga gintipon nga tubig agud hindi pagpangitlugan sang lamok. Likawan ang pagbulad sa init o kung magamit sang sunblock kag magdala sang payong. Magsuksok sang komportable nga bayo.
Kag Mag-inom sang 8-12 ka baso sang tubig adlaw-adlaw agud malikawan ang heat stroke kag exhaustion. ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Ini amo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini. Kahapon lamang program, mga kabombo, sa inyo man yung mga istorya dira nga pwedeng paligid nga ma-share, mapalabot diri to inspire us, to motivate us, and to encourage us. Also to fight, no? And just keep on striving sa ating pagpangabuhi. Pwede gid nga ma-share ang mga istorya diri sa kahapon lamang program sa ating email address bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man kung isulat ninyo sa gihapon, pwede gid nga mapadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa kay Nonoy sa maasin ang ato nga winner, wait for my call ha, or ang pag-contact ko sa imo, pag-reach out ko sa imo Noy, parang ma-prepare nato ng ato nga pag-interview sa imo this coming Saturday. And I hope kabalukan na nga ikaw ang ato nga winner. Congratulations kids sa imo. Mga kabombo, magasunod na ang inyong mga paborito nga mga dramas diri sa Bombo Radio Iloilo, Tuyang, Ermitanya, after sang KLP, followed by Provincial Jail and Dear Diary. Balikay kita, boss. Madami yung salamat sa inyo. Sa gihapon, ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat yun. Good afternoon and God bless.